Malap ku Patuk ba yuɔp ke bul ka bï jaŋ guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul rɛ̈ɛ̈r ŋö Pathuyith. Aŋot Bor juɔr mac, bur ë Malap ku Patuk ba yuɔp ke bul ka bï jaŋ guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul rɛ̈ɛ̈r ŋö Pathuyith. Bur ë juɔr mac, bur ë Malap ku Patuk ba yuɔp ke bul ka bï jaŋ guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul rɛ̈ɛ̈r ŋö Pathuyith Aliɛc Bor. Maluɔk Wedeŋ akɔc lɔɔr abï piŋ ŋic ë Kampala bul cɔl Aliɛc Bor. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Na cï lɛ̈ŋ yök acïn raan de piɛŋ. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Na cï lɛ̈ŋ yök acïn raan de piɛŋ. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Bur ë mi juɔr mac, bur ë Malap ku Patuk ba yuɔp ke bul ka bï jaŋ guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul rɛ̈ɛ̈r ŋö Pathuyith. Aŋot Bor juɔr mac, bur ë Malap ku Patuk ba yuɔp ke bul ka bï jaŋ guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul rɛ̈ɛ̈r ŋö Pathuyith. Bur ë mi juɔr mac, bur ë Malap ku Patuk ba yuɔp ke bul ka bï jaŋ guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul rɛ̈ɛ̈r ŋö Pathuyith Aliɛc Bor. Maluɔk Wedeŋ akɔc lɔɔr abï piŋ ŋic ë Kampala bul cɔl Aliɛc Bor. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Na cï lɛ̈ŋ yök acïn raan de piɛŋ. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Na cï lɛ̈ŋ yök acïn raan de piɛŋ. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ŋa bï jam ba ya thuɔny guɔ̈p? Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Makol ya kuɛn awël aku baai. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Makol ya kuɛn awël aku baai. Dɛn Pathuyith ë cak agɔn ku näk ke ka yïn ɣɛn tuŋ. Ca piny riir, ca ka tuŋ acïn ka luɔi bï döŋ. Kuar wun kur akuc ku bï lɔ lɛ̈ŋ wä cït ka bɔ̈ në jam ya. Wun de wun ë Patuk kuɔ jiëŋ kuɔ liep, a wek ŋuɔɔr ë Baidït, bul ayuɔ̈k many Deŋ. Yɛn kuɔ acï täŋ abï raan bï yɛn mɛnh cï piny riir, mali ca piny riir ë yɛn dï luɔi. Mathiaŋ na ye, Mathiaŋ na wun Diŋ Bul. Mathiaŋ ja. Mathiaŋ de në nhial Makol. Wɔ cït ka tɔ̈ në Khartoum ë kun. Mathiaŋ na, Mathiaŋ kur cï lɔ kɛɛr lɔ ku bui ni lɔ wai. Adhum adam Mathiaŋ na, akai marim da wɔ, ku rin kuɔ lɔ ë duɔl ban. Adhum adam Mathiaŋ na, akai marim da wɔ, ku rin kuɔ lɔ ë duɔl ban. Adhum adam Mathiaŋ na, akai marim da wɔ, ku rin kuɔ lɔ ë duɔl ban. Adhum adam Mathiaŋ na, akai marim da wɔ, ku rin kuɔ lɔ ë duɔl ban. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Makol ya kuɛn awël aku baai. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Makol ya kuɛn awël aku baai. Dɛn Pathuyith ë cak agɔn ku näk ke ka yïn ɣɛn tuŋ. Ca piny riir, ca ka tuŋ acïn ka luɔi bï döŋ. Kuar wun kur akuc ku bï lɔ lɛ̈ŋ wä cït ka bɔ̈ në jam ya. Wun de wun ë Patuk kuɔ jiëŋ kuɔ liep, a wek ŋuɔɔr ë Baidït, bul ayuɔ̈k many Deŋ. Yɛn kuɔ acï täŋ abï raan bï yɛn mɛnh cï piny riir, mali ca piny riir ë yɛn dï luɔi. Mathiaŋ na ye, Mathiaŋ na wun Diŋ Bul. Mathiaŋ ja. Mathiaŋ de në nhial Makol. Wɔ cït ka tɔ̈ në Khartoum ë kun. Mathiaŋ na, Mathiaŋ kur cï lɔ kɛɛr lɔ ku bui lɔ wai. Adhum adam Mathiaŋ na, akai marim da wɔ, ku rin kuɔ lɔ ë duɔl ban. Adhum adam Mathiaŋ na, akai marim da wɔ, ku rin kuɔ lɔ ë duɔl ban. Adhum adam Mathiaŋ na, akai marim da wɔ, ku rin kuɔ lɔ ë duɔl ban. Adhum adam Mathiaŋ na, Mathiaŋda. Awäŋden cam piɔl ayum thiäŋ nyan agut thiëër, yïn ë kueer ku riny mala, ma guɛl kë buɔth ë leek, ku rem thɔn ma jël kë kul ŋɔt kë gɛɛŋ akɔlɛi. Kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋɔt rem thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn ë lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋɔt rem thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn ë lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋɔt rem thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn ë lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït ya Yecu Kërtho. Aya lɛc ka gɛm ku yïn ye thaa cït ye thaa yïn Bɛ̈nydït. Yïn man cï wo kony wun akɔ̈u në nïnda yic, ku yöt akɔ̈l ee yöt yïn, yïn Bɛ̈nydït kɔ̈ɔ̈c piɔ̈u. Aɣet cï lɔ de piny ee lɔ piny yïn, yïn Bɛ̈nydït kɔ̈ɔ̈c piɔ̈u. Yïn cuk leec në ye thaa cï ye thaa yïn Bɛ̈nydït. Në guëër cï wɔ guëër paan awundu William Deŋ Mac, yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u. Yïn ë kɔc wën wɔɔk në kööl piɛth ku kööl rac, ku në ye kööl ee kööl piɛth ënɔŋ wɔɔk, në kɔc cï guëër yïn Bɛ̈nydït. Ɣɛn aa thiɛɛi ca tɔ̈ kenë wɔɔk, ca wɔ gɔl jam në yïn Bɛ̈nydït, wɔ lɔ piɔ̈th yum ku aca guɔ piŋ paannhial në awuurkun pol yïn Bɛ̈nydït, ee këpiɛth lɔ yum në wɔ piɔ̈u, ca gɔlku në yïn, ku bï kɔc në yïn rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Akɔ̈l ë cuɔl, we ca ke leec, we kɔckuɔn cï bɛ̈n. Në piŋ cï wek a piŋ, ku ba bɛ̈n baai. Kën ë cɔl ɛn week në ëköölë, ee rɛ̈ɛ̈k mïth, mïth cä ke tɔ̈ Kenya tëdït, ku Uganda. Na ke lɔn ke ya käär cän en bï ke rääk ke mïth ke Pathuyith, ɛn raan dän cieŋ röt ke yɛt, na ke luaar ke rɔt them, ba lɛ̈k Pathuyith 2 weeks before, ke ka mïth ke rou ka bɛ̈n, man tɔ̈ ke tïn a mïth Patök. Ku ë kaar apiɔ̈u cän bï mïth Pathuyith bïk bɛ̈n kedhie, akï rɔt bï lëu. Në looi looi cï kɔc thiëëc në piny nïïm, akïn ë rɔt lëu. Fa ë ba bï lɔ̈ŋ ë keek, ku bï dhuk thukulken cök. Ë ya tääu në Pathuyith bï dhil bɛ̈n ëkööl ëbɛ̈n, ka kï rɔt bï looi. Acan anɔŋ amat cä thïn, ku ka juëc aa looi ke Juba, yen ke tën käŋ bï looi thïn. So, acïn raan ba gɔ̈th thïn, we ca ke leec we kɔc cï bɛ̈n, ca man koor ë dhaman kënë, kaar, kɔc ke diäk, kɔc ke ŋuan, abï ke mïth ke lam piɔ̈ɔ̈th. Acan remden ke lɔ Facebook nyin, ë Gibila dɔ̈t tɔ̈ Facebook, ë remden ke group. Ke kakë, akaar, we kɔc dït cï bɛ̈n, ba ke lam piɔ̈ɔ̈th, acan bï ke kakë, bï röt nyiëë ëköölë, aya kɔc dït. Ku bï atak cï kɔc dït, ku cï bï atak cï mïth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, yïn raan cï bɛ̈n, ku cï cɔk jam, lakin läŋ në piɔ̈u, acan an cï kɔɔr mɛnhdiɛn bï lɔ Facebook nyin. An cï kɔɔr mɛnhdiɛn bï lɔ ke group. An cï kɔɔr mɛnh bï a nigger, ë Negroes. Negroes are American, Black American. Acan kɔc aya cieŋ aŋuem thok ke kë cï tïŋ, ë pïïr jöt bɔ̈. So akaar ba ke lam piɔ̈ɔ̈th, ku ba ke läŋ bï dhuk në thukul ken cök, ku bï cïn mɛnh luk thïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kënë ke cɔl an week, wek kɔc dït kuɔ, we ca ke leec. Aca piŋ wek kɔckuɔ, ë jiëëm, ke lɔ̈ŋ, rɛm ë runë, wɔ jɔt run ke gäk, pïïr Madina ku pïïr jöt, ake kɔc thïn. Na cï nɔŋ dhaman thiin yïn la, ke piath bï nɔŋ wël lueel kɔc dït keek, ke dhaman ŋoot, yïn ke bï ke piŋ, abï cï kɔc kɔ̈k wɔk ya bï ke piŋ. Raan thukulden bï kuany cök can kek abï rɔt piŋ. Ku bï la tueŋ kenë ŋadï. So raan bï bɛ̈n, ë raan baai, one of the family members, raan dït tɔ̈. Cɔl Thɔn Ŋaŋ Akuany, nɔŋ wɛ̈ɛ̈r ë Jiëëŋ bï lueel, tɔŋ röt thiikä, ku bï kɔc leec ya kɔc ë guëër. Yïn ca yiɛ̈n, kënë wël en ë mïthkä. Ku këden ke cɔɔk bɔ̈, an acï bɔ̈ ka riaar abac. So we mïthkë, mïth ke kuɔ, we kuc an ë wël en duɔn. Raan nyiɛɛi ë raan cɔl Kuur, cie Kuur dït. Kuur ka nyiɛɛi ɣɔn Cï Arthur Mathiaŋ, mïth kedhie akuɔ̈c keek. Na cɔk a car cï man ke we cï a nyic, ku we kuɔc ke ya, aɣet mïth cï ya kuc we ke ka kuɔc ke. So we bï röt jɔɔr, ye ŋa dït, ke ye ŋa lɔ, ke ye ŋa lɔ. So ba kɔn gɔl paan ë Deŋ. Kuur jɔt rɔt. Yïn Kuur. Yïn ke dïïr ë paan. Man cie wärääk ë tök ë. Acie ŋɔ̈ɔ̈ŋ en mat we yiic. Ee thukul ke we la gɔ̈ɔ̈u, ku ba we yiic mar ke we kɔɔr tök, rɛ̈ɛ̈k ke köl tök ca cueel. Mac, jɔt rɔt. Raan ë ka dït yïn. Du löm na cï wärääk ë tök, ke ba ya yɔ̈r röt yen, yen ke nɛɛp Deŋ. Na nɔŋ kë lueel Deŋ, ke ken ka bï Deŋ aa cɔɔl. Du lueel wac rääk tök wäär, yöŋ yen ee cɔɔl ke ya döŋ wei. So yen ke wundït ë Deŋ. Many thiin ë, ke cɔl Col, jɔt rɔt. Col, yen ke luɔu Kuur, yen ke luɔu Mac. Na nɔŋ kë lueel, lueel Deŋ ke kek aa cɔl ke ke rou piny kënë yen, rɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Na nɔŋ kë bï jäl cɔɔl, alë ka bï cɔɔl, kë nyic kuurdu, nyuɔckë. We bï jäl ŋäŋ luɛl kë cï we rääk lak gɔ̈k ë tök, ku lɔɔr ke dhɔ̈ŋ wɛ̈tkë. Acïn ee kë rɛɛk we tök kënë. Lɔk luel gɔ̈k, luel wak rɛɛk ë tök wäär ye ŋa jam cai raan dït. No. Acïn ë mɛr we ye tök kënë, ëna luel bï ya wïc nyiɛɛi ku thïn kë puɔt ku yïnɔm. Dhuɔ̈k, dhuɔ̈k yic. Kë na nyic raan tï, raan yï meth. Ke kë rɛɛk we manë, ë ba ya kɔc dïïr, ku ba lon wäär looi Deŋ, ba looi. Ka cï luel aka rɛɛk ya can bï dɔ thiik, no, cie ye. Ë ba lɔ rɛ̈ɛ̈k yic, ku ba ya kɔc dïïr, ku ba lon wäär looi Deŋ, Deŋ. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k cï rï thɔn mac. Aka gär ŋɔ̈ɔ̈ŋ yic, raan ë anyuɔl tök alë bï, nyin tök anyuɔl alë bï nin. We man we la nik, kë raan ciem ë kë cuai, I don't know, jɔl aŋö we jäl a nyaai. Kë raan aciem kë cuai, kë raan aciem kë mit, ka duŋde athiɛŋ. Ku wäär ŋɔ̈ɔ̈ŋ kek ke yï Deŋ man, aya kɔc man. Cï raan piɔ̈u bï tiɛŋ apiɛth acïn anyiic piny ë riääk ber piath. So, yïn wën Majök jɔt rɔt. Ye yïn ye dït panduɔ̈n alɔŋ raan de tɔ̈? Ë? Okay, na yï dït, ku wundu, yïn ke jɔl a luɔude. Marɛɛk yïn, acie ba luel nyandiɛn wäär ya gär Facebook ajäl thiaak, no. Thulkï looi, yen ka bïn a raan dït kööldä. Nyuɔ̈cë. Wën Aliɛɛr jɔt rɔt. Cï mama de ɣɔn, en riaakë. Ɣɔn riɛk mamadu, go yï jɔt leer yï thukul yic. Ke ke looi thukul yic, ke ke ba liet, ke ke be Aliɛɛr nɔ, ke ke ba Aliɛɛr ke be jɔt kɔ̈u. Ke na rɛ̈ɛ̈k yï, luel man cïn a rɛ̈ɛ̈k, ɛn kɔr ba thiik, ke na cïn rɛ̈ɛ̈k yï, ke ba thök thukul, ke ba rɔt ba thiɔ̈ŋ jama. Baba duɔ̈ɔ̈c abï thiic ŋa, baba nɔŋ miëth tɔ̈ ba thiik. Ka jɔ bï thiic baba diɛ̈ ɛn kɔr ba thiik. Ku baba du bï jäl jam miëth atɔ̈. Na cïn miëth, ke yïn thul thukuldu ku ba luui ku ba jäl thiik. So duɔ̈k löm na cï we raak, ku we cï luɔny thiik, or we cï luɔny gɔ̈k. So we jɔ woi në bɛ̈ɛ̈i ɛn we cïn nigeth. But kɔc aa röt caal nigeth alë bï raan piɛth alë bï caal bï a raan rac. Ka ca lëk wɛ̈ɛ̈t ë piɛth wën bï kɔc aa keu cɔɔk, ke kɔc aa cie keu cɔɔk. Keu ŋa keu cï man ë wël dhiëc ca thoor ë nɔ̈k, ka buk cuëët. Raan jäl keu ë kur bï laar ë nɔ̈k. Acï cuëët, ka tëmë wan abac bɛ lɛl piny ëtɛ̈ɛ̈n ye keu. So nyuɔc piny. So kë bï lɛ ba lɛ̈k wek kë cït kënë cï Deŋ Mac lueel, luak ke luaŋ kɔ̈k adhoŋ Mac, kë kɔn rɛ̈ɛ̈k ke Apatök. Kak jɔl tɔ̈ luaŋ kɔ̈k adhoŋ Mac. So, ë kënë, kul wäär bï we yen ke gɔl rɛ̈ɛ̈k duɔ̈n we jɔ luny ëköölë. So, we jɔ rɛ̈ɛ̈k ke köölë we jɔ luny. Man cït Pathuyith jäl bɛ̈n, acä we bï lööny kënë kamanke. So kërɛɛc duɔ̈n ë guɔ bɛ̈n ku bï wek Kenya yen ke gɔl wek rɛɛk, so ku we jɔ lööny man ba jäl lɔ ku we röt thii. So week na cï kɔc guɛɛr, ë ka piɛth miäk, bu wo ba guɛɛr ke ye jur nɔm duɔ̈n, yen bï wɔ ba yen. Ka cï piɛth buk la guɛɛr, ku la ŋärɛc aca la looi aca ya röt thii. Tëmën we kɔ̈k aa luɔl, ëmën wɔ cï rɔt aa wäär baai. Ee raan ba nɔ̈k akɔɔrkë, no, acïn raan ba nɔ̈k kaarkë, ë ba gär, ku ba thök, na miɛt we wɔ bɛ̈r ke kun nïïm. Ë jur nɔm duɔ̈n. So we diɛɛr Pathuyith, ɛn ke thɔn ŋaŋ. We ku cɛɛn ku we kuɔike. Alɔŋ diɛɛr ke we baai alan thii, ee ɛn ke looi yen. So, manë na ca cieŋ alan, ke ke piath, ben we mïthkuɔn aa raak, ku bï gup pial. So, Thalemon yen ye raan dït tök, Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, ku jɔl a Manyɔŋ Gɔ̈ɔ̈r. Abï rït abï jäl ŋiɛn ale ye rɔn cï raak run wäär, ke kɔc cï ke raakë, aa kɔc ke thiërdhïc ëmënë, man tɔ̈ ke thiërdhïc, aa kɔc ke thiërdhïc. So abï jäl määr kɔ̈k ku luaarkë, bï a cɔl Juba tök. So man yïn Thalemon, kɔ̈k luaar cï raak Bor, ku kɔc cï raak Guɔl Juba, ku kɔc cï raak Guɔl Yär, ke ka ye Juba ɣer ëmë. Ë ya ë dhaman kën thukul guɔ lieu, cath ke ba la Bor ba wɛ̈t kuɔl ayök. Ba ke nyiic, luɛl awën wälënda ke, ke wën wälënda ke. Ke na ba dhuk en ke wec mïth acä ke yök. Amiäc ni bɛ̈n luel wak, wa ë Juba ɣɔn, man cïn wec arɛ̈k tök, wa, abï luel wak aa ë Juba. So yen jamdiɛ̈ abï bɛ̈ɛ̈r, të bɛ̈ɛ̈r ben bɛ̈ɛ̈r, ɛn cie raan ë Juba, ka kɔl ë cuɔl. So ɛn, ku ë röt thii ke Pathuyith cï bɛ̈n, apiɛth ba wën nïïm amär cï manë. Acuk piŋ alɔŋ ke looi ke Pathuyith, ku kɔc dït aya, kɔc dït ana cï raan rëër tëwën, ke ka lëu bï rëër thëë ba ciɛl lëu, ka luel mïth la ŋën ke kënë. So we cuk leec acän ca bɛ̈n, të rɛ̈ɛ̈k ke mïth ke Pathuyith, ke yïk mïth ke Patök. So we cak leec, we kaman tɔ̈ wën wɔɔk, man we mïth ke Dɛɛr tɔ̈ në, ku jɔl a jiɛɛr ɛn kɔ̈k tɔ̈ ke mïth paan Bor. Apiɛth bï kɔc röt gööm cï man cïn we bɛ̈n, yen ke ya cieŋ ë Madina. So jamdiɛ̈ abï dhil kɔ̈ɔ̈c, yïn man Kuur, yïn man Col, aa cak nyiɛc mu. Ku na kuec ke mu wën, ke rɛ̈ɛ̈k dhadu acï nyic yöŋ ë cɔl rɛ̈ɛ̈k, ke bï raan tɔ̈ koor yic ku riaak piŋ Kakumba. Ke man ë adhil bï nyic wäär luel yak kɔc ya la Bor, gokï nyic, anɔŋ kuanden, ka nɔŋ wunden, ka nɔŋ dhïnden. So na dhuk ë wën keek, ke ke dhiɛc ke lɛ̈k ke wäär luɛl ke luɔi kë bï thöl. Manë, kɔc kɔ̈k manë, atɔ̈ Kenya, ka tɔ̈ Uganda, ke ka cï bɛ̈n kenë mïth. Mɛnhde abï la tem ë thijin yic Uganda, mɛnhde abï tem ë thijin yic Kenya. Ke yöŋ ɣöö kuöc muk ke kɔc la tem ë thijin yic, acïn raan yï thijin kɔɔr, kë cï thijin kɔɔr. So, kë na cak bɛ̈i jam, ana ka ke bï jam ë Pathuyith, ke ka bï lɔ ke ye kɔc piɛth, kë dhiɛc ke we tiëc nyin keek bï la bɛ̈n miäk, ke ke jamatken ke ben ke bï jäl ba lɔ̈ŋ rin ke Bɛ̈nydït. Nɛ̈ɛ̈r acuk ke mat yic raan tök, ku nɛ̈ɛ̈r mïth Deŋ Ater ke Pathuyith, ku ke Awil Bargazal. So, bï raan bï ke represented ë raan tök. Ke muɔ̈ɔ̈th kɔc dït kɔc wei. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc Baidït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. En ke caŋduɔ̈n wek diäär, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th diäär ke Baidït payam. Wɛ̈t ke nyandiɛ̈, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Alec Nhialic paannhial ku piny. Man ca cath an, ë bɔ̈ ke mi cɔl Nyamadhïk atɔ̈ ɛn thïn. Ku an, an cɔl Mary Acol ku Duku Kuur, an nyan Baidït payam, ku an nyan Makɔl Cuɛi. Kënë na ca ye guur awek köölë, ake jäc yen ɛn, we mïth ke nyandiɛ̈ ku we kɔc ke nyandiɛ̈. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th yïn diktor, wɔ ca yï wek köölë. Yɔm Ateny, Ateny Anaai, anan Mayan, Mayan Ariëk, ku anan Ariëk, yen ka nɔŋ ɛn ënë, yen ke guɔ̈r ɛn ënɔm acï tiëŋ. Ee kënë we mïth, wɔ ka dhiau piɔ̈ɔ̈th arëët, wɔ kɔc cï dhïth ë runë. Ku acie kɔc wäär dhïth wɔ, ke dhiau piɔ̈ɔ̈th. An kɔn raan bï jɔ ciët Kuɔl Manyaŋda, we yic da jiëc cin jar nhial tɛ̈n bï jɔ tïŋ ënë. An kɔn raan bï ciët Nathaniel Garaŋda nyin Jaŋdït, we yic tɛ̈n da jar we cï nhial. An kɔn raan bï ciët Pantiol Deŋ Akuëi, we yic tɛ̈n da jar we cï nhial. An kɔɔr raan bï ya diktor Akeny Marɛɛr, wei yï tënda, ya wei cï nhial. An kɔɔr raan dɛ̈, Professor Ajuc Magɔt, wei yï tɛ̈n. Jar wei cï nhial. An kɔɔr raan dɛ̈, ca thuk. Aiwa, kë an ë lueel aya. Kɔc Baidït anɔŋ bäny, athiɛl ë yic tënë. Na ye week, we bï jɔl a cem ka läth bï wɔ ke jam week, we jël mïthkuɔ, ke ka cï rɔt lëu. Gɛ̈rkï cieŋ yic, acï raan bɛ̈ɛ̈i tënë, tëde kɔc dïïr, ke raan ala tueŋ apiɛth. Wek aa wun lɔ wuurduön cök, abä ya kuɔny kë luɔikë. Ku kë luɔikë, ee kë nyuɔ̈th week. Piɛ̈ ye la bɛ̈n ke kërac, ku ke kɔɔr Gäräŋ Mabiöör wäär ke këpiɛth baai tënë, ku ke la bɛ̈n ke thoŋ kɔc yïk. Aka ye luɔi yïn na, yïn mama, yïn kën nɔm pääc. Yïn na, yïn baba, yïn kën nɔm pääc, yïn cie piɛŋ. Kakë, yïn wën dïït Yɔm Ateny, ku yïn wën thiin Yɔm Ateny, ager ke ye ëköölë, kɔc la tueŋ, Baidït payam, Mathiäŋ Jɔk Alith, anɔŋ ë bäny kën ke piŋ ya, kɔc juëc kɔ̈k akën ë kueen, kɔc acï lɔ niëp Kenya ku Uganda, kɔc ala dhuëën. Pan Jɔŋlei ëbɛ̈n bei, ku paan Bor Gärɛk, Bor bɛ̈n ëbɛ̈n bei. Cï raan la lueel ɛn ke lɛn bï la tem Amerika. Ye Amerika ye ŋu? Cï Amerika kënë? Cï Amerika kënë Juba? Cï amarat acï ke looi? O, luɔi wä piɛth apiɛth. Ë bä kɔckuɔn bä ke thaai apiɛth, abï la tueŋ, ku minit ajuëc, acï jam arëët. Këdiɛ̈ luɛl ë Yɔm Ateny, mïthkuɔn acäk muɔ̈k apiɛth. Wën ë man col, muɔ̈kkë keek wä ya. Duɔ̈kkë lek ka ke cuk amuɔ̈k wäär, ka buk ke jäl wai piny ëmën, buk ke jël atuɔ̈l, ku dhiackï we nhiaar röt, cï man yï we nyuc ëtɛ̈ɛ̈n ëtök. Ca piŋ, paan kɔ̈k bä yɛn ariɛk anɔŋ ë diäär juëc. Ɛn man tɛ̈n, tɛ̈n an tiŋ wulë, anɔŋ kɔ̈u diäär ke rou, ku an ke tiŋ dït, ku an amïth. Abï bɛ̈n man ë Kenya ë tïŋ man alek ke rɛ̈p Jɔŋlei. Dhiackï we loi luɔi, yak mïth ŋiɛ̈n apiɛth. Tiɛɛl anyiɛɛi, cïn tiɛɛl kɔc piɔ̈ɔ̈th. Tiɛɛl ka riɔ̈k baai ban. Jɔk ka jiɛl akɔɔr Kenya ku le kɔɔr Uganda. Ku ë raan jɔ tiɔm wɛ̈t de kɔɔr jɔk jɔ lɔ nɔ. Paandan akɔɔr bï miɔɔc yic kɔc. An cï kɔc thɛɛr rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jek. Ke Mac Deŋ Mac, ku ke Col Deŋ Mac, ku Manyaŋ Alir Manyaŋ, ku jɔl a Yuaŋ Majiëŋ Manyɔk. Ake rin kɛn ka ke malec, ake röt dhil kueen nhial. Raan buc a jam, ë Waac, ë Waac, ë tɔŋ Yuaŋ Majök. Ku raan bï chance lɔ̈ŋ ë Gai Akuɔk, Gai da 2 minutes. Në lɔ, bï ka ca, bä ke ca cäk yiic. Na raan kuc ɛn, ɛn ke Gai Akuɔk Akɔ̈ɔ̈n, ɛn mɔn Pathuyith Ajiëŋ. Bä nyin kääc ɛn tënë, bä nyin Patök, ɛn ya nyal Patök ayï rou, but kë kääc ɛn tënë bä ca lueel. So kë ya lueel ɛn ya nyal Patök ayï rou, ɛn akɔ̈k cä ke rou, lɔŋ baba, kɔ̈k acɔl Aŋen Akɔ̈ɔ̈n, ë nyan Burju Patök, ka biëndë lɔŋ mama, acɔl Yar Yuaŋ Jɔk. So ke nɔŋ raan thiin cɔl Yuaŋ, Yuaŋ Majöŋ, Manyɔŋ Yuaŋ. So nyin, yen ka tääŋ ɛn thïn nyin family lɔŋ tɛ̈ɛ̈n. So an Patök ayï rou, ku an ya Jiëŋ. So kënë en ke nyin kääc ɛn tënë. Kan cï bï gääu arëët, ke we cak leec wek kɔckuɔ, bɛ̈n cï we bɛ̈n, kum cï we wɔ kum, ku ke kɔc thiikë, ku ke maar kɔc ŋuɛ̈n yiic. So ke rou, alec Diktor Deŋ Mac Adhoŋ, luɔi piɛth cï looi. So wäär bï keek, ë paan Deŋ acï gur. Ku en ka tɔ̈u ke thïn, wɔ cak tɔ̈ tënë wäär, an bɛ̈n bä bï nem. Ku an cï cath ɣɔn ke ke röt thiik kedhie, ke dhïc, aca ke deet yïk yï ŋa? Cause mïth bɛ̈n tënë ayï wɔ ke riɔ̈ɔ̈c. So aca ke them, ake laar Gumbo Basic, ku la daai Kura, jël Kura wäär, payam, or kërë county. So aca ke ɣöö yïk yï ŋa, ake kɔɔr thok jam, ku ciɛth ku wɔ tök. So tënë aa luel mɔ̈kkë, na we ŋiɛc abï dhoom, ke yen jakï muc cinduɔ̈ɔ̈n, ku duɔ̈k bɛ la gɔl cït kɔ̈k. So tëde ya chameleon de we ca cinduɔ̈ɔ̈n ca waar, ku bäkï cin maŋökic, wɔ röt wel. So thɛmkë arëët, ba tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Kë rou, we cï kɔc Nhialic tïŋ acï bɛ̈n, ku kɔc ke kuanduɔ̈n ëbɛ̈n acï bɛ̈n. Kërë bï kek ke këduɔ̈n, ke cɔc rɛ̈ɛ̈k ke tekic arëët. Kɔc kɔ̈k wɔɔk tënë anɔŋ run juëc, ɣɛn nɔm tënë anɔŋ run ke 20 rɛ̈ɛ̈kic. Awïc ɛn rɛ̈ɛ̈k ke kɔc kɔ̈k ke kën ke dhiëëth. So, ku dhaman dhiëëth keek, aa kɔc kerou cä ke wët nɛ̈t. Ë raan cɔl Manyaŋ Aliɛɛr, ku jɔl a Yuaŋ, aa ke dhiëëth ke Kurkuɔɔt, dhaman ɣɔn kan tɔ̈ baai. So, aa kɔc ke dhiëëth ke ke nyiɛɛi keek, ku aa kɔc dït man aa ca deer. So, kënë ë piɛth bï ke wɛ̈ɛ̈i, bïk ke cök kuɔn ke bïk ke kuany yiic, ku ke bɛ aa kɔc miäk. Jɔŋ tɔ̈ yadë, ben ë lɔ̈ŋ tënë, ë pial ë guöpduɔ̈n ka bï abun lɔ̈ŋ. But jɔŋ cɔl Niga, ku jɔl a Kuru, ku jɔl a Deŋ Miääu, can ca tïŋ arëët. Malec wek kɔc ke bɔ̈ Kenya, dok ca we bï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Kɔc juëc thöŋ ɣɛn aa Deŋ Miääu, kɔc bɛ̈n dhëlë. So ku kënë ë lööm ke ke thiin koor, ë luel aye kërë sakaba, na yï Deŋ Miääu kïn cï jai intellectual. Kɔc ka lëu bï ke mɔ̈ɔ̈r, bï la lueel ake kë ye looi. So thɛmkë arëët, ba tɔ̈ tän tɔ̈ kɔc kuɔnkë, duɔ̈kkë la thiëëc Deŋ Miääu, duɔ̈kkë la Niga yiic, jɔl a kɔ̈k juëc kɔ̈k. Ɣɔn thɛɛr en kɔc rääk wɔ ke rääk wɔ kɔ̈r. Ku anɔŋ ka ke yuk ke looi, wɔ ke ɣɔt, wɔ ke kɔ̈k juëc kɔ̈k. Ye ke luɛɛl dukë be looi, ake ye ke luɛɛl dukë be looi, cï man ba yï dany. Kɔ̈k juëc kɔ̈k ya dhät, ake yuk ke thaal ɣɔn tɔ̈ wɔɔk, wɔ ë dhuɔ̈k. Lakin aliu kënë wek man thiɔ̈kë, kë tɔ̈ kënë wek aa kek anɛc ke kueen, ë Niaga, ku Deŋ Miääu, jɔl a Kuru. So ku ca ba rɔ peec nya raandë, ba wut tääu mïcïla yic, ku kaar roor wën nya, kïn cï wä tääu mïcïla yic. So ku ba jäl lööm wek kɔckuɔ, ba thɔ̈n week, ee kë ɣɔn cɔl ric, ɣɔn yen ric teem, yen kɛn wɛ̈r nhiac cït wɛ̈r ë thɔn ŋaŋ yen dik. Ɣɔn yen ric teem, ë luɔi ric nya cɔl kënë. Yen ka na bɔ̈ rinyë, ka mɛ̈r ë rinyë yic. Acä woi ka cie bɛ dac teem, cï rinyë bɛ teem, kɔc aa rääk, ku thök aya. Nɔŋ kɔc rääk ruëër, ku kɔc rɛ̈ɛ̈k ke dhaman ruɔ̈ɔ̈r ke thukul cï ke thiëëk. So kënë aluel na piɛth, ku ye ber piny baai ke tɔ̈ thïn cï man ye mɛ̈r Pathuyith, ke them yadä, bï bɛ naŋ riëëc kɔ̈k cït yï cuɛt dau, cï man ɣɔn tɔ̈ yï cuɛt dau. Ë thekic arëët, ku ke ye rinyë ye rɔt nyiic. So thɛmkë arëët, ba looi ya. So raan ba nyuɔɔth Alith, Alith jɔt rɔt. Alith Ayuen Akuei, Pathuyith yadä Ajiŋ. Na ye të cïn wɔ dhiëth thïn ke wën wään määth, but të paanë ke wën Amalɛn, ke wën Akon Yuaŋ, ku Yär Yuaŋ ë Jɔk. Ba thök tënë pɛɛn. So kënë ka ɣɛn ca jɔt rɔt, wɔ ke bɔ̈ lɔŋ family. Majök ke tɔ̈ Kenya, acï atɔ̈ America. So wɔ ka tɔ̈, wɔ family Yuaŋ Jɔk. Ca lec Padhol. Ë walë, Alir Manyaŋ. Yen, an lec Diktor Deŋ Many Adhoŋ. Kën wäär ë lueel, na jök riba në pɛɛi wäär cï lɔ. Guɔ lueel a Deŋ cï këpiɛth ca taak. Ku mɛnhdiɛ̈ tɔ̈ Kakuma, go lueel cɔl lɔ Eldoret. Guɔ lueel ka piɛth. Thiëëc Nhialic piny. Yen, ë bï lɔ Eldoret. Na lëk Eldoret, ka cï man kur ke la laar paan akëm thasayim, këden cɔl yellow fever. Na lëk wum në yellow fever, ku lëk bɛ̈n në thaa diäŋ thɛi, ka bɛ bɛ̈n ku berku bɛ luut, berku bɛ jäl thaa ŋuan. Na ye thaa dhërin bï bɛ̈n alë thëi, ke ke guut ke ke thëkïn. An lec Nhialic de paannhial ku piny acän cï ke mïth ke cï ke kony. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wun thiin cä Manyaŋ ëmɛn acï duëër acɔɔr. Të kën ë la dhuk ke nyin en, go diktor tɔ̈ Nairobi kɔ̈k looi. Wun thiin cɔl Kuur atɔ̈ të kën man ë göök en lɔŋ cam na liu ëmɛn ka yïn la ke dït bɛ̈ɛ̈rë. An lec Nhialic cï ke caath. Ku ka cie Nhialic da, ye Nhialic de paanë. An cï bï cool ka rac piɔ̈u, ku ruɔ̈k ka rac piɔ̈u, thiëëc Nhialic piny. Wek kɔc ë guëër ka, man ee wun thiinë, na 2013 në pɛɛi de tök pɛɛi nïn 22. Ke rɔt nɔ̈k. Na ber kë cït kënë ber bï bɛ ya la looi, bï bɛ ya la luaar wakɔ̈u, guɔ ke thiëc ala waar. Kuur, Manyaŋ, ye kë yök ke kë ye liu ëkööl amäära yic, yen ee jël kë jiëc, ka wël apeel, ka wël acap. Ka ye duön ë tëc yen ee liu. Thiëëc Nhialic piny. Jäl luel në wɔ cï thou. Ke Nhialic ë paannhial acï kɔc gäk. Cän Diktor Deŋ acä amäära juun në Eldoret. Ku acï man mïth acï ke la bɛ̈i baai thëëi, ku cï ke bɛ̈n jɔk luɛɛl liŋ, wek paanda ba jäl lɛ̈k keek. Lec thɔn ŋaŋ, ku kɔc cï jam. Ku gut wek kɔc bï jam kë, ɛn an cï bï jam arëët, na jam arëët man ku lak jam alë, ka luelkï lë, ake ka ke nhic cï baba ke luel ke ka ke jiëth kɔ̈k ke kuany yic, kɔc puɔ̈u ba ke päl ba jam ba ke lɛ̈k ke. Kɔn rɛ̈ɛ̈k ɛn, wɔ ka ke rɛ̈ɛ̈k keek luaŋda, Manyaŋ, ɣɛn ee rɛ̈ɛ̈k luaŋda. Kɔn rɛ̈ɛ̈k ɣɛn ɣɔn ë Patöök, yï Malith Nuɛɛr Akɔl, yï Nuɛɛr Luɛɛth, yï Marum Akuany Deŋ Cäär, Marum Anyuän Malek, Marum, ke kɔc juëc ke kedhie, aake rɛ̈ɛ̈k keek ɣɔn dɔm ke ɛn, luel wɔ bï rääk luaŋduɔ̈n, go ya luaŋda yen ye rääk tha. Yï Marum Dhuɔl abï jɔŋ Dhuɔl. Man kööl, wek rɛ̈ɛ̈k keek ke kööl luaŋ pa kɔ̈k Many Adhoŋ. Yen ë tɔ̈ Deŋ Many në yenɔm. Alec Diktor Mac we paan cï guëër. Aake lek ke tɛm kuɔ̈r uniform wäär thuuk. Acïn raan cï thiic ënɔŋ wɔɔk. Wɔɔk aa raan man tɔ̈. Ku raan man liu wun tɔ̈ en ë Thudan, ku raan tɔ̈ wël në Amerika. Acïn raan cï thiic, cï thiëëc 1 pound. Kënë alec ënɔŋ Deŋ Mac, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. A ciëm keek, ke na cïn kë cam, ka ciëm keek ye miëth kɔɔr, ka jɔt ke kïn ye leer ke thul ke cam miëth kɔɔrkï. Në ye kööl ke ka ba tääu ithor duɔ̈n aya kɔɔr ba dɔm nhiëër, ba dɔm ya dek aman ba record ba looi. Ku ba ya lɔ play can wɔ cï piööc. Kek mɛn wun thiindiɛ̈n atɔ̈ 83. Ku ë thök 83 lɔ 84 man ë run. Na wäär jam nɔŋ raan dhiau ɛn nɔŋ en, go 190,000 Kenya shilling go ke bɛ̈ɛ̈i, ku aluel akuan cuar wok 84 piny. Acï ke cuar piny man ka la 84. Na bï jäl anik, thɛɛr Nhialic pïïr. Man we nyïïr ke diäär ke wät amäthkiɛ̈, ee mɛnh nyan ë lɛ̈k Jöŋ Dut. Na bɔ̈ dït, ë tiit diɔ̈ɔ̈r. Ku kɔc juëc ya tiit diɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ënë. Man jɔt rɔt abï kɔc kuc nɛn ŋɔ kɔc juëc tɔ̈ ënë ke Patöök jɔt rɔt bï tïŋ. Yen ke wën, ke lɛ̈r kënë. Nyuɔɔcë. Yen ke wën dïït diɛ̈. Ku ka thii aa lɔ ye cök ke ŋuan, ka ye dhuɔ̈k ke rou ku nyïïr aa diäk. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn cï bï jam ëtɛ̈ɛ̈n alec Diktor Deŋ, ku Nhialic de pan nhial ba cɔɔl. Acï Nhialic, abï Nhialic ke cɔɔl lok cïk piɔ̈nde. Ke bï Nhialic ke cɔɔl lok cïk piɔ̈nden. Aya lueel ayïn ke wän määth ëmën. An gup Junub Thudan ënë wacin de guɔ̈m ɛn ake mïth ke we kɔc kuɔn ke. Kë ya lim man aya tääu ke thok an kën tik acïn nɔm tik kuëë mɛɛn. Akɔɔr ba lɛ̈k keek. Shukran. Time ë lɔ. Sections ë ke cuk ke miɔɔc, but abuk ca lui kɔc ke rou ke represent. Ku raan luɛɛl, welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wääda Samuel Majöŋ Deŋ Mathiäŋ, kɔc ke Pathuyith cï bɛ̈n kɔc dïïr, ŋɛɛr, Uncle Solomon Keek, Mabiöör Waar, Mayɔm Col Yai ke bɛ̈ny Shabab, Thɔn Many Deŋ ke lui leadership Pathuyith lui represented, diäär Pathuyith ku jɔl a kamaan kuɔn, Diktor Deŋ Mac, lɔ thiëëc rɛ̈ɛ̈r ke we cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Ɛn ke kuur aa luɛl Juuk, ɛn Pathuyith ɛn ya Jiëëŋ. We paanda, kë ba kɔɔr lueel, kë cït kënë, ee kë thiekic apɛi. Ku ka naŋ raan yakë jäl wäth, raan cɔl Diktor Deŋ Mac cie wɔ cieŋ ke wɔ ye Pathuyith. Ka na nɛŋ këde looi, ke Pathuyith adhil bɛ̈n ë cök ke bɛ̈n. Ke kënë Pathuyith dhil bɛ̈n, ke tueŋ, Pathuyith ë naŋ jɔt rɔt amadï looi man köölë. Pathuyith ë naŋ thiik, raan cɔl Yuaŋ Thuny Yuaŋ, në naŋ Ajiëŋ. Pathuyith ya naŋ nyanden thiaak, nyan Deŋ Adöl Deŋ, jɔt rɔt Deŋ Adöl. Abak ka col kënë kɔc në Kudele, paan Deŋ Adöl. Fa yïn Deŋ da malec, wɛ̈ɛ̈r ëlë ba lueel apology ka, ku yen ka kënë kɔc kuɔn bɛ̈n. Ku wɔ dït piɔ̈ɔ̈th, ni guɔ apɛi, yïn cï wɔ cieŋ. Ba jäl abɛ̈n ë jam yic we paanda. Röt thii, ka cï ke lueel ë kɔc kuɔn. Ku të tɛ̈ wek thïn cï man ë cïn gäi akuɔ̈k guɛ lueel. A wɔ ka kɔc Kenya yï baba duɔ̈n. Akan a lueel amiän Kenya ye dɛɛr rït ke ka wɔ ka ye dhil de, ka ye miän Junub. Ku wa tɛ̈ wɔ ke wääda cin Samuel Majök, ku jɔl a kɔc dït ke Pathuyith, kɔc tök ke wɔ ka bï dhil bɛ̈n bei. Ke ka tɔ̈ ke yï mac lök. Ke luɛɛl ke wëër thii, ke piɛth ye looi, ë ya footstep cök në babadu, yen ka ye nhiaar, cï kënë na cï cök babadu, ku na kë piɛth ye babadu ye looi baai, ke kënë ka yï bɛ lɔny thok. Në man kööl le tueŋ, we wɛ̈t ke Deŋ, we wɛ̈t ka Aliɛɛr, ku jɔl a wën Manyɔk. Në man kööl le tueŋ, ke yen ke yom cï wek cök wuɔ̈ɔ̈rkuɔn cï wek ke lɔny yiic kënë. Acä ke lɔny yiic, na nɛŋ kë ye wuɔ̈ɔ̈rkuɔn ye ke tueet bï looi, ke we cï ka cä ke mar, ku we cï aa kɔc dïïr. Cï raan ber jam ku lueel ɛn ŋoot kɛn ye meth. Ee kë tueŋ ke kënë, kërë rëënden, we tɔ̈ në ɣɔn wääc, ɣɔn wën cïn jɔmdiɛ̈ ke jam ëtënë, yïn ca leec jɔmdiɛ̈. Ɣɔn wääc tɛ̈ wek keek, a ɣɔn kuc ke ke ka ye cɔl culture. Culture yöŋö kuc ke kɔɔrkï. Ku ka dhiɛl nyic, anyic Kenya. Wën ke cɔl age group. Initiation. Ayï Kenya në ye ke looi, mostly. But a new life cïn bɛ̈n thïn, yen ke kɔc muɔɔr. Ee piɛth en, na cä bɛ̈n paanduɔn cï manë, ku cï we tääu në dït yic, awe cï aa kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n, we cï aa mukthulin. Kë dhiɛl ke lööm, yakë lɛ̈k ke kɔckë, kɔcken bɛ̈n, ku kɔc cï bɛ̈n, yakë lɛ̈k keek, ke ye lueel ke paanda. Modern life, ee kɔc muɔɔr. Ee kɔc muɔɔr, na ŋic ka piɛth ke, yen ka cïn piɔ̈ɔ̈c. Ku na ŋic ka rɛɛc ke, ke ka yen kɔc kɛ̈ɛ̈p ë paŋgat. So thɛmkë, ba kër paŋgat, ba cɔl mec. Ayïn pïïrdun cï Nhialic gäm yïn, ayï waan kë dhamandu ŋoot. So wɛ̈ɛ̈r ë thii, ye man kööl le tueŋ, ku we ye luui ka wääc, ka köölda ë dhil ë cuɔl taban. Malec, MP, man köölë, ku lakë dhuk ciëën, piɔ̈ɔ̈c ke kënë. Anɛn kë ye raan kual, ke kënë ke cɔl mel kë cï luɔi week. Man ë lueel alida yen. Ee Nhialic yen ke kuany keek yïn Aliɛɛr, Nhialic ben kek bɛ̈n kɔc nïïm. Ku man köölë le tueŋ, duɔ̈kkë ber löŋ dhoŋ kɔ̈u. Duɔ̈kkë löŋ dhoŋ kɔ̈u. We cït kɔc cï kuɛɛŋ. Ku na cï kuɛɛŋ, ku lɔ löŋ dhoŋ kɔ̈u, kïn cï lɔ tɔ̈. Ku ka cuk nhiaar kënë. We bï tɔ̈ ku cï kööldɛ. We bï dhiɔp, we bï ciɛ̈t manë babada. Kënë alë ba thɔ̈n week, ku thɛmkë, ba thukul kuɔn, man tɛ̈ yen Diktor Deŋ. Wɛ̈t ke ɣɔn rɛɛc wɔ ke lɔ acä ke nyic. Ë raan töŋ cä wɔ tɔ̈ tha, wɔ tɔ̈ health. Wɔ ye kɔc cä arëët acïn wala ya kuc kuc wɔ yen. Në Junub en acïn të kucku. So, ku yeŋö wɔ kony, ee Nhialic muk week. Ku na kuckï ke lɔ luɔi, ma kuthara, ke kuthara ka luui ku wɛ̈t wɛ̈tkë. Wec babaduɔn acä de, thɛmkë na ye kööldä mia, ee kï mia cï lueel kɔc juëc tënë, kɔc juëc cï jam tueŋ, ke week, bï ya jör nɔm në week, yen kën acï we jɔ̈r nïïm, ke wɔ ber bɛ̈n ë kööl cït kënë. Wek cä ke leec we panda, agut cï kööldä, ke Pathuyith taban thɔ̈rë bï bɛ̈ny jäl lueel alë, ku ke cï kɔn lueel kɔn pɛɛi tök, cï naŋ mïth ke raak, mïth ke rɛ̈k ke kɔn pɛɛi tök, aya Jiëŋ ke gɔl en. Ku wacï röt bï gɔ̈, can ɣɔn gɔl a Jiëŋ en, ee kën ku, ee kën cɔl wɔk wɔ ye mukthulin. Ku në cï cɔl wɔk rï cuk tääu leadership cin, ku bï lɛ̈k Pathuyith tɔ̈ tënë bɛ̈n. Na nɛŋ raan naŋ mɛnhde, ke bï looi ke ye tök. Agut cï tënë, ka bï bɛ̈ny bï jäl bɛ bï luöi thaap tënë baden, ku ka piɛth buk aa looi wedhie, ee cuk caal këlɔn, ku wek cä ke leec we panda, Nhialic kenë wɔɔk. Kɔc ëbɛ̈n ke Pathuyith ëbɛ̈n, acä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Samuel dït, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, cï Nhialic juiir buk bɛ yöök ëköölë. Wek kɔckuɔ ka juëc aake lueel. Ku kë thiin ba kɔn thiëc, wek wɛ̈t ke yak piŋ thoŋ Jiëŋ apiɛth, aka lueel kek apiɛŋ keek ke dït. Kë yan thiëc yakë, taban rɛ̈ɛ̈r ë kuɛɛt kɔ̈k yiic aliu. Lakin kë yï Jiëŋ yen ë cɔl tɔ̈, anaŋ maana de. Kë yï looi kë yïn ë meth, ku cï rääk acï be looi, anaŋ ka yeke theek wäär baai cie ke bɛ looi. Lakin akɔɔr ba nyic man adë ke kööl le tueŋ, we cï mar kɔc dït yiic, we cï nyaai mïth yiic, we cï laar kɔc dït yen ke man de. Kë kaar ba lɛ̈k wek kë, wɔ cï naŋ dhaman wɔ kën yök wɔ në Deŋ. Raan tɛ̈dë, Ku naŋ lel agäl 6 to 7 sena wɔ kën yök. But acï Nhialic guiir buk yök köölë, munasaba piɛth yic. Kë kaar ba lɛ̈k wek kë. Thaai, wek gär thaa piɛth. Thaai, wek gär thaa piɛth. Thaa yen mɛnhdu ayïn wëu ke kan piny. Na thiëc babadu Deŋ, ku luel wäär gɛ̈ɛ̈r yïn, ɣɔn gɔl yïn en laat ë thaŋ cïn jäl bɛ̈n ë gɔl wëde, ee ye kaam rac. But acïn raan cï piɔ̈u riir, ku jël Nhialic de jël luel yïn, ke dhëldun kuany yic yïn bä kuɔny thïn. Yen ka cï Deŋ riëëth të cen riëëth thïn, piööc en weekë. Ku thaa wäär gɔl Deŋ ënë, aake gɔl ë thaa rac, ee thaŋ ë tɔŋ. Ɣɔn le wɔ yuɔɔr Deŋ, Deŋ ala yom aridi, 2009. Ke lan Deŋ yom aridi. Deŋ akën bï kɔ̈ɔ̈c ë gɔn cï looi maridi. Ke bï dhiɛc ke lɔ tueŋ, yen ke cie riɛɛr ëmanë, luui en week. Ku ka nhiaarku, bï dhiɛc ke lɔ tueŋ ya bï lon ë looi. Këde rou kë, wär nhial lueel, Aliɛɛr, ŋadi, dhïn piɔ̈u. Acan, kë yen a dhïn piɔ̈u. Luɔi piɛth ë looi amïth alaar, ku acï mandɛn acï ke receive, ku leer ke ɣöt, ku jɔkï bɛ jäl ɣöt. Acï Nhialic acï looi, ku cï rɔt be dhuɔ̈k thïn kë cït kënë. Cï rɔt be dhuɔ̈k thïn arac. Kë yen ke lɛ̈k week, we mïth, ka piɛth yakë tïŋ ë cääric. Apiɛth ë kuɛɛt kɔ̈k yiic, ku ka rac ë kuɛɛt kɔc yiic. Can ë tɔŋ wuɔɔk, anɔŋ kuɛɛt kɔ̈k, na bɔ̈ raan ku yök mɛɛn ë riööt ë dai ke wei thar. Na yök raan niɔp ke peec, ë kuɛɛt kɔ̈k ë luel, luel ke mathɔn ë raanë. Lakin tɔŋ wɔ yuk luel mɛɛn ë jök, aba jäl a tïŋ, ye ba ya mathɔn, wala ba ya jök. Kë kaar ba lueel kë, mɛɛn ye luel mɛɛn ŋɛk mɛɛn naŋ piɔ̈u, aye meethu cath ë cääric. Na bä rin cath ku yök dai, ku pärë. Na yök monydït, ku pärë, ke yen ke ye nyuɔɔth ade yïn, yïn naŋ piɔ̈u. Ku kakë, ke ka ye nyuɔɔth ade yïn, yïn cï lɔ raan dït yic. Ë raan pärë, thaadu bï bɛ bɛ̈n, ben yï bɛ pär raan dɛ̈. Yen ke ke yen ë kɔɔr, na cï mïth cï ke päl raak, ke bï ke jääm, man adë ke yen. Ka wäär yï ke looi ke yïn ye meth, ë thaa cï bɛ̈n, päl keek, ku jäl gɔl, ba ya luui cï raan dït. Kek aa ke kɔɔr bï ke lɛ̈k wek. Dhaman akoor, an, aa ka juëc cï ke lueel, lakin ee jäl lueel ëlä, raan naŋ meth, ee luui wakɔ̈u ku akɔ̈lic, ku kë ye nhiaar, ee bï mɛnhde bï aa mɛnh kööl dɛ̈. Yen ke ke ye luɔ̈ɔ̈i, ye tik wala ye moc, yen ke ke ye luɔ̈ɔ̈i, can bï mɛnhde bï aa mɛnh kööl dɛ̈. So week, dhökï thukulic, ku Nhialic abï we kony ba thukulduɔ̈n a looi, lakin tamkï kï këduɔ̈n. Nhialic abï we kony, abï we cɔl piɛlku, lakin tamkï kï këduɔ̈n bï ya yen ë luɔikë. Ba bɛ lɔ dhum ya, bï kɔc bï nyuc tënë, ku bï ya kë piɛth, cä looi yen bä bï lueel, ku we cä ke leec. Ke nya lueel nhiaar, anɔŋ ë cï gak. Nya wɔ tɔ thïn, wɛ̈t aŋic lueel gɛ̈ɛ̈da yiic. So, ku ke jal lui depend. Man kɔc cï ri baba duɔ̈n, ku yï diktor. Ai, sorry. Ku yï diktor. Atɔ̈ dhaman yen kakuma ye yen kɔc gur. Kakuma kën ke yök, kakuma duɔ̈n wäär aniɔp. Ku jïkï tɔ̈ nɔŋ kɔc dït tɔ̈ kën keek, yï kuar kuar Samuel. Ku juku bɛ bɛ̈n wɔ dur aa ka thii kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ayïkï tïŋ tïtï ku ŋiɛckï tɔ̈. Ku nɔŋ kɔc luk ku döŋ ke ke cï luk. Ku bɔ̈ ku ber ku bɛ̈n ku ber ku daai lon tɛ̈ ke kɔc wäär ŋɛ̈n wäär cï ma yï lök akuma. Abuk bɛ yiën ya. Wɔ cï luk ya dɛ wɔ nɔŋ yic, kɔc cï luk wɔ remdan, ku wɔ ka jɛ arem nɔŋ kɔc dek miääu, ku ka nɔŋ kɔc diääŋ tɔ̈. Wɔ ba ja tïŋ, ba ya tïŋ, acï tïŋ raan thiɔ̈k. Cï col ku döŋ ke ke kɔc ŋiɛc ke. Aca tïŋ col wäär form 4 töl ku ke raan ŋuan we, raan koor wɔɔk, a kɔc diäŋ cuk ke waan, wɔ kɔc cï kɔk ke waan, yï Deŋ Majök. Ku ber ku bɛ lɔ̈k tɔ̈k, ku ber ku yï col waan, ku we yï col aca dëër, ee raan ye kuru, ama ye raan piɛth ka ca yök wäär. Ba ja bɛ tïŋ. Ba ya kɔ̈k ke Kenya dek miääu, ama ba tom a kɔ̈k ke Kenya, mutu waŋ ku nyic kë looi ka ba ja tïŋ. So atɔ̈ ya, raan ba bɛ̈i, ba welcome, ajin Kuɔl Gäi, ba wɛ̈t tök ba lueel. An cï kɔc dït Pathuyith, ku diäär acï muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït agup. Yen acïn jam dït bï looi. Wo wɛ̈t thiikä. piny ë nɔm liääp. Ku man cï piny nɔm liääp, akɔɔr bï ŋɛk bï këden ye tïŋ, akɔɔr ba yen luui. Ɣɔn jiël wɔ baai, wɔ ke jiël baai ku wɔ mut ke nïm cï manduɔ̈n. Na ɣɔn ke baba cɔl la, ku cɔl wän mäth rou, bï ku luel bäkë. Aluel rɔt ke kɔc la piööc, kɔc la piööc ë dhɛn, ke kɔc la piööc ë jiɛɛr rɛm juëc agut miääu. Nɔŋ de cï wek tïŋ wäär, kan cï luöny akuma, can an cï ke raan acä la jɔt. Guku luel kënë aliu, guku luel ke rok kan. Aba jäl tïŋ, baba duɔ̈n ka diktor, ku meth akor bï la tueŋ, ca kor ba ya professor, can wɔ bï dït wuɔt wën aba waan. Kënë aya lok luɛl ke kɔc la looi. Kë rou kë, ku wɛ̈t kë rem duɔ̈në, ayuku jäl nyiëëth man wän ë diäär. Ayuku luel kë cɔl mïth luk, ake diäär. Diäär ɛn na cï meth la yööti, la meth yök, ku la lok luel mɛnh, ë mïn ë mɛnhë, ka luel tïŋ ku luel mɛnh dhial le riɔ̈ɔ̈k guɔ̈p. Agut wɔk ya, ë na bï mɛnhdu bï lɛ̈k ya, ke luel mɛnh dhial ale riɔ̈ɔ̈k guɔ̈p. Wek kɔc kuɔ kën aliu. An lec ku raan luɛl ku luaar kënë raan cɔl Lon Adöl. Akë la wun yen kuɔl gäi yök, anɔŋ guinden cien, ku guin aca ye tïŋ baai. Ku acï la yök, go bɛ̈n ku dɔm, ku cɔl manden. Kënë aca bï lec arëët tɔŋ keek. Wël ca bï la lueel baai aa wël cï wël ke thou. Ke aca bï la lɛ̈k kuɔl gäi. Akë rɔt bɛ bï looi man ë kënë. So, aca ke lec ke kɔ̈kë. Ë man rëër wëët ëmëcë. We cïn wël anduɔ̈n thiɔ̈k, we cïn nɔ̈ɔ̈r thiɔ̈k. Ë kën akɔɔr, an cï piɔ̈u riɔ̈c arëët. An, awär nhiac lok luɛɛl wec bɛ̈n bei ba ku le we buɔɔt. An cï piɔ̈u riɔ̈c arëët ë week. Ku kën acie yic, cï rɔt be looi. Wɔ bï lɔ̈ŋ bï kë cït kënë bï liu. Kërë diäŋde acan bï ya kërë diäŋ. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke miäk bï wɔ bɛ bï tɔ̈ ë kënë yic, ke tɛ̈dë bï ya jur nɔm raan yen buk looi. An, Patök, ɣɛn a jin kuɔl manë. An, Burju, an, Pagɛu. Anyin kuai, yen ke mïth, ke kë lëu bï lɛ̈k wek ke thukul, yen ke lɛ̈k kɔc, kɔc tɔ̈ Madina cï ke mun nïm, aye lueel akuany ke thukul cök, yen ka lëu bï lɛ̈k keek. Kë ye jäl tääu thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ee piath në thukul, aa important ke thukul, kek aye ke lɛ̈k mïth. Ɣɔn yen ler wɔ thukul yic, kë cɔk wɔ rit wɔ piɔ̈ɔ̈th ëtök. An, ee jäl kɛn ë pur arëët. Na ɣɔn lok thukul yic, ke ka cï raan wën tök cï bï lueel, ku lueel, na yïn kë lɔ thukul yic, ke kë ba looi thukul acïn yak, acïn yak bï lueel adeŋ akën tuɛny arap, kɔc akën bɛ pur ë run. Ee lueel thukul acïn yak, na lɔ ë gör, ke ke mɛɛi abï ya bɛ̈n pɛɛi thok, acïn yaŋden tɔ̈ thukul. Yen ke can bï yɔ̈ɔ̈k piɛth, can ɛn ë cï kan a pur, ku anɔŋ thaar tɔ̈ yen yak bɛ̈n, abu deŋ, abu bɛ lɔ̈ŋ, abï deŋ, bï duɔ̈r miit, can bï deŋ tuɛny, bï rap bï ke com, can bï rap luɔk. Kënë ke lëu bï lɛ̈k week, kë wek mïth cï ke rääk në ëköölë, tɔ̈ në thukul yiic. Gätkï thukul, thukul acïn yak, aca thukuldu gör apiɛth, kï mï ma ye duɔ̈p aya tiit pɛɛi thok ku bïï, pɛɛi thok ku bïï. Akë ba jäl duɔ̈ɔ̈r alɛ̈k kɔc cï kɔ̈k Madina cï gät thukul yïk looi ëmënë, acï bɛ lueel nɛŋ pɛɛi dhorou tɔ̈ Madina, ayïk wël yiic ya. Ayïk lueel ke nɔŋ pɛɛi dhorou tɔ̈ Madina, ku pɛɛi dhorou ku cie tɔ̈ Madina, ke mɛɛdu ë dhil bɛ̈n, ke ŋiɛc ye kuur de wën ke jäl ŋiɛc tɔ̈, ë kuur de ke jäl tɔ̈. Ku aka yen ke kë wäär pan Jiëŋ ye lueel ka nɔŋ thaar, yen cïn ka cam keek, yen ke jäl wël aya. So, ɛn jam ku luɛl lɛ̈k week, kë lëu bï lɛ̈k week, ku kë lëu ba lɛ̈k week kɛn Mayɔm, na cï we rääk ëköölë, ke we kuany ke thukul cök. Thukul, na cï Nhialic cï we thiëëi, acie wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n, ku wuɔ̈rkuɔn cï ke yiɛ̈n cin, kë thiin ben thukul aa cuar piny, ke yak nyiɛɛi la luɔi apiɛth, duɔ̈kkë kuöc lɔ luɔi. Kënë alë ba lɛ̈k week. Kë ba jäl juak kɔ̈u ya, ai diäär tɔ̈ ke Uganda ku Kenya, ku bɛ̈i kɔ̈k tɔ̈ ke thïn cï man aɣeer. Yak them ëya, kë wëi diäär luɔi ë tëë, luɔi ë tëë ë yï rou. Wɔ cï röt gam buk wëu akɔɔr ku wɔ ye röör ë Juba. Ku week, we cuk lueel ë mɔ̈kkë mïth, piööckë mïth, yak mïth yak ke nyuɔ̈th thukul, bï ya lɔ thukul, bï ya gät. Ë lon ë tëë. Na le yï riɛɛr miäk, ke we bï bɛ bɛ̈n, ba we bï ya kɔɔr, ku we bɛ lɔ buk ke bɛ lɔ muk. Len yï riɛɛr, cïn mïth la lɔ luk wecin, ke we diäär, ke wɔ bï bɛ lɔ buk ke lɔ muk, ku ba we bɛ bï ya kɔɔr. Ku na ye piath buk we kɔɔr, ke we yak mïth yak ke lɔ muɔ̈th nïm thukul ye piɛth. Kënë alë ba thɔn week, ee kënë. Lastly, kë we Pathuyithda tɔ̈ në Juba tënë, ku we nɔŋ mïthkuɔn, thamkë ba muɔc yic bɛ̈ɛ̈i bei. Na nɔŋ raan mɛnhden cï rääk, wala ye mɛnhkën rääk ku cï dït cï manë, kë yak them ba mïth ba matic. Can yen ka yïn mïth, yen ka yïn mïth ciɛk. Yak them ba mïth ba matic, ku yak cam, yak jɔ dhaman tääu thaa 7. Na ye tïŋ that wakɔ̈u arëët, ke them bï ya thök thaa 6, ku bï cuïn bï dhil tɔ̈ tär ben nhom thaa 7. Na ye thaa 7, ke raan cï bɛ̈n baai, ke ciëm. Acɔ bɛ ya yïn ëtök, ke ka luɛl ka cak thöl raan cï bɛ̈n thaa 7. Ke raan liu, abï jäl dac bɛ̈n miäk köl. Yak looi waya, ke we Pathuyith thɛmkë waya, yen ke tam tïc, yen ke tam tïc, yen mïth ciɛk. Na nin meth piny manë, kuany yic thaa 7 yen cam, ku ben nin piny miäk köl, na ye köl ke bɛ̈n thaa 7 bï dhil cam ë köölë. So thɛmkë ba looi waya. Na le mɛnhdu le dɔm aya, le dɔm kënë kuru, ku lɔ bï dɔm arou, ke ka kuma ka bï jäl amuk thul yen, ke cï ben amuk thul ëdu. Can yïn ye meth ye dɔm ku gɛ̈r yen piny. Na ber bɛ lɔ dhuök bɔ̈ ku gɛ̈r yen ke rou, ka kuma ka be jäl ta yeth bï mai yïn raan meth. Or meth bï ya yen lɔ amuk thul meth, because acïn muk thul ëdɛ cä theet. So, ë kënë ajiöök week, ba mïth ba ke taap awuɔ apiɛth. Meth yen ka yen mïth, yen ka yen ke ciɛk. Agut yïn ë mony baai, them ya ba ya bɛ̈n acɔ jäl naŋ ka juëc kun man. Kë yï kan bɛ̈n në nhom thaa 7 wala thaa 8, ku jäl bï lɔ biic ba kɔ̈k kun kɔ̈k ŋɛ̈i lɔ looi de wei can yïn raandït. Can yen ke ya tam piny mïth. So ka thii kë ka ke juëc ke week. Na nɛŋ mïth kɔ̈k rɛ̈ɛ̈k ke, däŋ yen mïth kɔ̈k tɔ̈ ke bï ke rääk, ke yïn ya registered ënɔŋ section, nɔŋ bɛ̈ny section, ya registered nɔŋ bɛ̈ny section. Baden ke mïthkë abï ke jäl kuɔ̈t yiic, ku ka lë ben ka juɛɛrden looi. Ë ca lueel ɣɔn, thaa tɔ̈ wɔ nhial, thaa tɔ̈ wɔ nhial ë, acan bï mïth bï ke piööc, bï ke cin nyiic kedhie. Na tɔ̈ idara de röt thii, because keek aa ke bɛ̈i idara de röt thii, aa ke bɛ̈i man. Ku ye cï mïth ke Pathuyith cï ke mar nhïïm kedhie, ku rɛ̈ɛ̈k keek, ke bɛ̈ny röt thii or maktam röt thii ëlë ben nɔm taak, ku bï miɔɔr bei miɔɔr ben ke mïth ke tem. Ëlë bï looi aya. Ku na ye section ye mɛnhde rääk, ku rɛ̈ɛ̈k mɛnh, rɛ̈ɛ̈k section de, ke wɔ Pathuyith acïn miɔɔr lëu buk la bɛ̈ɛ̈i bei ku gɛm ke section tök. So, ayen mïth aye ke röt nyiic ya. Ayen mïth aye ke röt nyiic. So, ɛn cï bï lɔ tueŋ arëët, ɛn cï dhaman cä jɔ̈ɔ̈r malec, ɛn cä lec MC, ɛn ë bɔ̈ cï gääu nhial. But time ka yak time, yak tap awu, yak teek, yak raan yet minute ke can ago kɔc aa lɔ bɛ̈n. Anɔŋ kɔc kɔ̈k man, kɔc kɔ̈k aa ke nhïïm lony. Ë na bɔ̈ raan, ku bï ku ŋin thaak cï lɔ, ke ka lueel, kɔc aa bï lɔ gääu, ku muɔthulat ayï bï lɔ riɛɛr, can muɔthulat ka kölic, ku muɔthulat ke wakɔ̈u, thëëden acie thöŋ nɔm, nɔŋ kɔc kɔc cam wakɔ̈u. Ku ke nɔŋ kɔc thëëden tääu ke ye ŋadï aköl. So, yak them ba dhil a thɔ̈ŋ, wek cak lec, thank you. Cï guiir wedhia, wek cak lec. Because acï piɛl acan bï raan bï time de bï waste, ke cïn kë bï looi, ee kë naŋ kë ba bï yök thïn ka yïn bɛ̈n. Anɔŋ raan cï jam nhial ku lueel ë mïthkë, abï a mïthkë thiërdhïc. Na cäkë ye piŋ wec, ke multiply by 10 now. Wek cï ke multiply, bäk ya kɔc ke 50. Wek cï ke multiply 5 by 10, times 10. Yen ke yen. Wek ca ke leec, wek kɔc ke lueel wek. Wek baai ke cï rɔt duɔ̈l luɔ̈i mïthkä. Ee ye kërac. Lakin Nhialic ë Pathuyith cï we nyuc ëköölë yen ke mïthkä kony. Ee mïthkä ye ciɛm jök keek, ee jöŋ cï yɔ̈ŋ ke ye ciɛm keek. Köölë looi ee kënë rɔt, anaŋ mony dïït ye cɔl Jɔɔk Bol. Atɔ̈ Eldoret yen ka muk, Eldoret. Yen ke raan ŋuan. Ayï yök ke rëër center yic. Thaa thok ëbɛ̈n, ee rëër center yic acie jäl. Anyic ye mɛnh cï la nhial ye mɛnh ŋa, ye ŋa cï la bɛ̈n bei amara nɔm, ku yöŋ looi raanë, anyic Jɔɔk Bol. Ku ɣɛn atɔ̈ wa namba Jɔɔk Bol aya yuɔ̈p acän mïth cä tɔ̈ Eldoret ya. Ku an cï Jɔɔk Bol aca yuɔ̈p, ku ayök ku lueel acol kë cï rɔt looi man thiinë, päl ɣɛn yïn ba yuɔ̈p alë, ku alueel ka piɛth. Na jɔl a thaŋ ke jɔl abï yuɔ̈p ɣɔn kë cït thaa 9 ku jɔl ayök ku lueel man dï kë cï rɔt looi, jɔl lueel anaŋ mïth ke paandu. Aa ke guööt mïth ka Awulian. Man thiɔ̈k kënë. Guɔ lueel luɛl ke guut ke yïdë. Guɔ lueel luɛl mïth aa bɛ̈n. Ku ka kɔɔr mïth ke keek. Ku aa bɛ̈n ku jɔkï aa rëër kɔc lööm ë të wën. Ku akën kɔc lɛ̈k kë loi cï rɔt, na wën ke na röt thiic ke thiic ku lueel lɛ kar ke bäk lɔ në guɔ ku lueel wɔ kor buk lɔ nhial. Lɔ cï ke lɔ nhial, ku ye lek bɛ̈n yen ka cï mucï rɛl abï looi. Ee kënë, ee Nhialic ë ke kony en, kony keek ke mïthkä. Ku wek mïth, ee riɔ̈ɔ̈c ë ke kɔɔr bï ke nɔ̈k. Në ke cï jam naŋ kɔc dïïr wën rëërë, ee dë cï ke jɔt ku leer ke paanden. Ee dë kën cï mucïla bɛ yök. Lakin Nhialic ë paan nhial, yen ke ya dugël. Acï ke gël, yen ka kën raan bɛ̈i nyin bei, yen ka kën thikin lɔ raan piɔ̈u. Acan ënɔŋ kɔc cï röt looi ke jadharin. Na kën riɛm bɛ tïŋ nyin ke yïn cie nin apiɛth. Aa jadharin ka ye nyiɛɛi ke mïth ke nyin. Anaŋ dɛ cï rɔt lueel ë nhial. Aye lueel alë diäär ke ka mïth la kuöc muk. Aye ŋɛɛr rɔt jɔt ku lueel diäär aa mïth la kuöc muk. Ë nhial kën ke piŋ, na de ke cï manden ke bɛ̈i ku leer ke baai, ke jɔl ke la bɛ̈i bei ɣöt, abï bï lɔ bï ke ya la guöötë, ber bɛ tɔ̈ manden cin. Raan alë bï bɛ̈n bei ɣöt yïn tɔ̈ Melbourne yic. Lë bï bɛ̈n bei yïn tɔ̈ Melbourne yic. Ku tëëk thoŋ ë sitting room ku yïn tɔ̈ Melbourne yic, tïŋ ku leer biic. Le yök këde näk en. Jɔl lueel ake kuöc muk. Kë kaar ba juëc wek tënë ke we röör naŋ mïthkuɔn tɔ̈ Kenya. Raan acie muc cuïn abac. Raan aye muc cuïn ku dɛ. We cï röt looi tënë ke we ye kɔc loi wëu, na yuk raan ke raan aluel enɔm. Jam wɔ mïth. Kɔn kɔc. Ke raan aluel enɔm. Yakë bɛ lɔ, acan bɛ ke bɛ ala cï mïthkuɔn ke ɣäth yuk ke looi wudë. Camku keek, camku ka lëk, yïn tëëku mïthkuɔn ë thukul yiic. Ee kënë apiɛth acan bä bɛ ya lɔ bä bï la tïŋ. Fa yen kënë yen ke kë kaar ba lëu we, mony cï ku cï ca lɔ ka cie tëëk bɛ̈i yiic kedhie, kënë an, nyuc mïth ke nïïm. Ku acie fathi mïth kɔ̈k tɔ̈ ɣïl abaŋë. Ee kënë atɔ̈ ya wek kɔc kuɔ. Akɔɔr bäk mïth ala neem, na cï raan tök lɔ, ke lɔ ku tïŋ ye mɛnh ŋa tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, acan bï lɛ̈k kërë alë nhiaak. Ku bï lɛ̈k kërë raan dït. Kɔc cɔl wei ke nyin, kë yak ŋëm ya diäär kɛ̈ɛ̈k kenë röör ba cïn kë cï ke ya kɛ̈ɛ̈k, ee kë yï ke cɔl wei ke nyin. Yen ke ke kɛ̈ɛ̈k. Yen ke cökda wan ee mïthkë, awä maan buk acan yïn raan puɔ̈c miäkduur, kuaar thukulic, alɔ an kën uniform wa wäär. Alɔ an cï wɛl ca rɛɛt ku akën ke kɔɔc, alɔ kuac yïndë, dun udhur gäk. Ee Biöör Bishop ke jam ɣɔn ku lueel ë ja bɛ̈n thukulic ku jɔl lɔ Melbourne, jɔl lɔ ku jɔl tuɔŋde kueŋ ku jɔl nyou. Ku jɔl enɔm jam ë tuɔŋ thok, aye lueel jiɛɛm ë piɔ̈u ku ajam ë thok ke kuc. Ku atɔŋdït ë bɛ̈n, ku atɔŋdït kɔ̈ɔ̈c. Jɔl lueel ɣɛn man ɛn Biöör an ë cïn guɔ̈p alɔ thukulic miäk. Ku na cä lɔ thukulic, kan bï lɔ ku thiëc amiäk, ku lueel adï moor, ku lɔ atɔŋdït bɛ̈n. Bï ku jɔl English-de, ku Kiswahili-de, jɔl lueel ku ba ŋö jäl looi manë. Wɔ ye wɔ gɔ̈l, lakin mïth aa wɔ kueeth. Acän wɔ ka cɔl jam, acä tɔŋdït bï lek ke ku lueel biöödië. Na ye këdië diëër yïn, ke yïn tɔ̈. Ku ɣɛn an, bä nɔm tak kë bä looi. Go lueel, ku yïn ber bɛ̈n ënɔɔnë. Ee ye lueel jiɛɛm ë piɔ̈u ku akuc na cï wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈ɛ̈i bï yiic. Ku ake mïthkë aa wɔ kueeth. Raan alëu bï rëër ë weekend, yom Juma, yom Sabit, yom al Lahad, yom al Juma ë guɔ ya köl thukul, ku yom Sabit, yom Lahad. Ku acï lɔ thukul yic, na miäk alueel, alɔ uniform dië, alɔ an cï Susa bɛ̈k ke thok riääk, alɔ an cï war rɛɛt. Wɛ̈tkë acä piŋ ëmanë, kë cï rɔt looi aye lueel aye wɔɔk, ye we päl wei. Ku wɔɔk ka yuk ke guum, acïn kë yï cɔl jiël paanduɔ̈n ba bï gum alɛɛc yiic. Wurkuɔn aya lɛɛc kën wɔɔk, acï ruäi kën wɔɔk. Ëmɛn cä dïït. Ëmɛn cä dïït. Ëmɛn cä dïït ke yï bï cɔl gup. Ku yen ke yï bï cɔl ruäi wën ë kɔɔrkë. Na le bɛ̈n kërac, wek man tɔ̈ wet raan töŋ bɛ̈n bei ke piɛth miäk, ka bï wun ë piɔ̈u gur ku lueel ke ɣɛn ka cie caal. Ku na le bɛ̈n kërac, ka lueel ke tiŋ ke cuk ke caal. Ku wai bɛ bɛ̈n kuɛt cieŋ ke yiic adɛ̈n, ë wɔ cie bɛ̈n kuɛt ke kɔc cie dï cï kɔc cï wɔk diëëny. Ku wek, wek läŋ keek. Ɛn an tɔ̈ Eldoret, ɛn ë lɔ ku la bɛ̈n. Ë thaŋë, ɛn ë jäkëndië, raincoat coldiën aya tääu anɔm, ku cath ɛn ë lɔ ba yith amara nɔm, wek nyiɛi ke one by one, mɛnh ë lɔ tëde pul, mɛnh ë lɔ tëde ŋö, wek nyiɛi kek amara center yic, wek nyiɛi ke wedhia. Kɔc nyiɛi kek ëbɛ̈n aa nyic ɛn, ku anyiɛi kek, na ca yï yök ɛn ë lɔ paanduɔ̈n, ku la yï yök, ku luɛl yïn yöŋ yïn lɔ tënë wäär. Fa week thamkë, kɔc aa ye röt biöök, ku kɔc aa ye kɔc kony, aye lueel akony aku yïn ba kuɔny ya. Wek cuk ke kuɔny, wek cuk ke liɛu nyin ëmanë, ku week na cäkë wɔ ber kuɔny ya, ke we buk ke puɔ̈l. Fa week, wek cuk ke lɔ̈ŋ, ë kɔc juëc cï bɛ̈n ëtënë, ee këduɔ̈n ke guëër keek. Yen ke cök ë diktor, kë cï jat ë ye 30 manyïïk, acie kë bï dɔc thök mashakil ke yï man yen yï pɛɛi 12, ku ka lɔ pɛɛi 1 yic, ku thukul aliu ku ŋadiënë. Acï bï dɔc thök, bï rɔt la cool miäk lädï pɛɛi 7 wala pɛɛi 8. Week, miɔɔr cï thou wek kööl ë thou rinkuɔn. Ku na thou rinkuɔn, ke cakë Nhialic jël kɔ̈ɔ̈c kenë week tëtök wäär acï ke ber ke ber yiic. Tëtök wäär acï ber ke ber yiic, ku lakë thukulkuɔn yiic. Anyiɛɛi week lë tɔ̈ wek tënë kë, I hope anaŋ kɔc bï wuth ke jɔt wei yiic. Na ca wun cïn këden ben ë bɛ laar jama, ke yïn bï yök nɔmdunë, ku lɔ ye pälic piny, ke yïn bï yök kë bï kony, ku Nhialic kenë week. Yen ɛn ke raan cɔl Thɔn Many Deŋ. Ɛn cie bɛ̈ny Pathuyith, one member ku nɔm Pathuyith, bɛ̈ny Pathuyith atɔ̈. Ku nhiac yen jiël wɔ ke kën athɔn, ɛn ë bɔ̈ ɛn ë mony Patöök. Na cï bï yen ɛn ka piɛth, wek röt thii ë köölduɔ̈n kënë. Kɔc cï bɛ̈n ke kedhie aca ke tïŋ, acie kɔc ca ke kaŋ tïŋ. Ku yic ciɛɛthduɔ̈n en ke kɔc bɛ̈ɛ̈i. So, kaar ba lɛ̈k week, wäär paan ë Jiëëŋ, meth anɔŋ kë ye looi të yen meth, ku ka ye bï puɔ̈l të cïn aa raan thii. Kek anɔŋ yï dɛny, yï thär adhɔ̈th, yï bä lɔ̈k yïn pec mïth cääric, aa kakë mɛɛth kakë kedhie. Ku na ca dïr, ke ka päl keek. So, kë kaar ba thɔ̈n week, man cï wek aa kɔc dïr, bä raan pol kenë mïth. Yen ke raan dïït kënë, gɔl mïth ake kuɔ̈n kor yï, yï ke nyuɔ̈th ke wackë. Yök raan ë cääric ke meth, dun luui kërac. Wek kɔckuɔ, hala ler mïth thïn acï kɔɔr bï yen propaganda. Akɔɔr ben ya jam ë yic Nhialic. Na nɔŋ raan nyic ke tëtë ke bï meth tïŋ thïn, ke yen ka bï aa lueel. So, we diäär rɛ̈ɛ̈r wenë mïthkë, acï lëu bï lueel ka ya wac, lakin akɔɔr bï dhiɛc ke thön week muk mïth apiɛth. We diäär ke deŋ, tiëëtkë nyïn mïthkuɔn. Acan kë yen piath bän yen tiit ke deŋ ke kë ca tïŋ, acie tɔ̈ ke bɔ̈ baai. Ee kë ciɛm mïth en ka kɔɔr. Agut cï na nɔŋ kë wɛ̈ɛ̈c meth ku kɛ̈nkë bä la ku ke ka kueen raan week. Yen ka awäny ye kueen ke ye kërëtic. Ku na kɛ̈n meth bä la ku wäär aköl ke nɔŋ kë cï wuɔ̈ɔ̈c, ke ŋa nɔŋ awäc cie yï? Kɔɔr bï mïth puɔl bï ke cie dalau. Mïth ke Madina acï kɔɔr bï ke yiëk dala, akɔɔr bï meth luɔ̈i, na wɛ̈ɛ̈c këde ke lui ke cï wuɔ̈ɔ̈c acan bï nyic. So kënë en ka thaan ɛn week, lɔ̈mkë ke ye luɔi, acan akuc ëŋu yïn katharan. Wën cï kɔc ëtɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Mac. Cɔl Deŋ Kɔ̈u. Nyaŋ Aliɛɛr, Yuaŋ Majök. Kɔc kë ka kut wɔ ke wanhïïm, Luada Samuel. Ku mɛn acuk confirm ke cï RC mɛn agut en thaada. Nyuɔckë. Aca ya röt thii cä man ë wën röt thii, ke ba kër muɔɔc ba looi, kë cï döŋ ënɔŋ yïn, ë na ye kër ka looi moc, yï moc bï looi, ke masuliya. Kë na de kë lëu bï looi mɛn, we mïth ke Deŋ, ku yïn wën Aliɛɛr, ku yïn Yuaŋ Majök, ku lɔŋ kë looi paanduön bɛ̈i tɔ̈ wek ë thïn tëtï, kë na de kë lëu bï Deŋ looi, ke jɔlkë looi ë thaar, ku cï a kɔc dït. Na kë cï Thɔn Ŋaŋ lueel në, cï na de kë ke mïthkë, alë bï ke läk guur nɔŋ kɔc wäär cï ke kɔn rääk wäär tueŋ, ku bï ke lɛɛr yïn ke dupa de. Yïn Thɔn Ŋaŋ Akuɔi, ye dupa yïn de ya kër atök. Ye miɔɔr maŋɔ? Ee yen, anɔŋ miɔɔr Makeer, ku ka nɔŋ miɔɔr Maŋök. Ai, ee miɔɔr Acäŋkelei. Miɔɔr Acäŋkelei mac, ë löm ënɔŋ ɛn. Lueel ka la ɛn mïth, ala keek, mïth Patök ala tem yen. So dupa duɔ̈n ë cɔl Makeer. Ee yen, ee yen, mama. We röt thii, we tɔ̈ jur kɔ̈k yiic, we tɔ̈ jur cɔl Kenya, ku acïn ë paanduön. Kenya ee jur peei ke ler wek ke tï ë tɔŋ. Paan Junub Thudan wäär cï tɔŋ bɛ̈n thïn, go we jɔ̈ɔ̈r, luel ka cïn thukul tɔ̈ Junub Thudan, aleer keek të bï ke la läŋ thukul, ke ler wek ke thukul. Na yɔ̈k ke paan tï ke cï ŋiɛc yïk, aa mïthkë baai ɣaac paanden yïk. Paanduön aba bɛ̈n yïk, ë paan en tɔ̈ we thïn, yen ke paanduön kënë, pɛ̈lkë amäära tɔ̈ Kenya. So kënë ke paanduön agut en kööldä, na la thöŋ mia, yïn cï bï luɔi Kenya. Let me tell you, acïn muɔny Kenya bï dɔm cin ku luel lɔɔr maktam ë cɔl kënë yic. Ë South Sudan ka bïn bɛ̈n thïn, yen ka bïn bɛ̈n luɔi yök. Man ë tääu ke wenhïïm, wuɔ̈ɔ̈r duɔ̈n ke kënë, ë kuën agut en South Africa. But akënë luɔi kɔ̈k South Africa, ë South Sudan ka tɔ̈ en thïn ëmɛn, en ke paande. So, kënë tääu ke wenhïïm waya. Kë rou, kë wɔ yï Jiëëŋ, yï raan ë kɔn laŋ identity de yen ŋa, ye yïn ŋa, yourself, who are you? Ye yïn ŋa? Kënë important. That question is very important. Ba rɔt thiëc ye yïn ŋa? Yïn jur cɔl Muɔnyjäŋ në Junub Sudan. Ku na yï Jiëŋ, ka naŋ ka yï Jiëŋ ke theek. Në yïn ë thät, yïn ë thät wäär. Yes, yen ke töŋ wääc, na de ke lë bï corrected, ku ka lë bï tääu ë dhël wën piɛth. Wäär, mɛnh moc ke mɛnh Jiëëŋ, ku cï rääk cï man cï wer, cïn wer rääk ke wec ber thal. Lakin civilized countries, paan wën cï kɔc cuɔ̈i thïn, yïn lë ba thät. Yïn lë ba thät. Acan yïn, ka ke thäär atɔ̈, ka yen ke thal atɔ̈ ɣöndun cieŋ, ku moor aliu, ku acïn raan dɛ̈ tɔ̈. Ka kun ke thäärkë, naŋ jaath, ku naŋ ŋö, ku mïthku atɔ̈, alë ba ke thaal. Lakin aye paan tɔ̈ moor thïn, ke yïn cï thät. Ca piŋ? Paan tɔ̈ moor thïn, de ke yïn cï thät. Are you getting me? Paan tɔ̈ mamadu thïn, ke yïn cï thät. Ë beny moordu, ku mïthëkɔckuɔn anɛ cɔk keek. Kööl bïn thät ë ka. Yïn lë ba pïu la kɔɔr musafa, ba ke la bɛ̈ɛ̈i moor atuany. Yïn lë ba däŋ looi, can moor atuany. Lakin acïn moor cïn guɔ̈p bec, ke moor ë muthul kek kakë. Anyic moor dhadu acï lë bï thiic, alui ke yïn. Kë töŋ yï lɛ̈k wek, we ye mïth ke Kenya, mïth cä tɔ̈ tëtï, ë man ë den kë në jam ëtɛ̈ɛ̈n. He's trying to flatter. Wek wedhie, ënɔŋ raan cɔl Ruaar, ë la puɔth ruŋ wäär, ku näk mɛnh ë Yol Akau. Jɔl a kar të tɔ̈ ke thïn, ku yöŋ yï cath, yöŋ yï cath, yen ke kë cït këduön wäär cï tuɔl. Acïn sabab lë ba cath. Security paan pei ë very important. Security du acie këc arëët, ba rɔt nyic. Ba rɔt nyic na de ke yïn yï tɔ̈ paan pei. Cït man wäär, kɔc ke na wek acï lë bï ke mai, cie paanden. Because ë paanden kë tik ku kënë acie paanduön. Yïn lë bï nɔ̈k cï jɔ thaket ku cïn kë luelkë. Lakin aye Junub Sudan tɛ̈n yïn cï näk. Yïn cï näk. So, kɔc kedhie tɔ̈ Kenya, ka tɔ̈ ke nɔ, acïn raan lë bï ke gam piɔ̈ɔ̈th na de ke ye mïth kakë. I doubt them. So wek, man cï wek kɔckuɔn tïŋ, thamkë, bäk ya röt thii ke cï bɛ̈n Junub Sudan, ku we cï piŋ, we cï kɔckuɔn ke jam, thamkë bäk thukul lɔ kuɔn la looi ku nyiɛckë paanduön tɔ̈. Na ye bɔ̈ thaa de tem, ke we rɛ̈ɛ̈r ke paanduön. Cïn kë la ke kɔɔr biic. Aye we paanduön aŋic karaba. Yöŋ duön kaar ke biic, të cïn karaba, ë cäric. Ma we nyuc paanduön. So wek, we cï kɔc, babaduön ë wek honored. Yïn Alier Manyaŋ, aca piŋ në acïn adëŋ yïn ke dɔm, wën mïth akɛckuɔn, kë lɔn jɔt wek ëtɛ̈ɛ̈n, ler wek Kenya, ë ba ya kɔɔr ke kööldä, ku bäk ke raan cɔl Alier kënë, bäk ke, ba bï jɔt kɔ̈u, yen Manyaŋ. So wek, thamkë, na ye miäk cït man në cï kɔc në lueel, we are hoping after another 5 5 years, we bï dhil dhuk nɔm wɔɔk ëtɛ̈ɛ̈n, ke raan bï charter den cï bɛ̈i, bï dhil nyuɔɔth. Wek kɔckuɔ, ë kënë acie kë raan tök, ke yen tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ë dhil piɔ̈u. Paan cɔl Kenya aya ke thiëëc kööl wäär wek Kenyan, yeŋö, what is the problem? Yeŋö en mïthkuɔ la kuɔc cil na week, ku mïthkuɔn apiɛth? Go lueel, my dear, you leave the children to your wives. So, ayï deny, ajai, ke cie jai, cie kë jai rɔt. So, mïth, we diäär, ee musulia, acie kë raan tök. Cï man nya cïn e lueel, wɔ ye kɔɔr wëu, ku ayuku gam, na de ku taak ka ëtï, wën ë keek, ke wɔ ye keek. Ku na ye mɛnh en mukhalif, yak dɔc balagu, yak lɛ̈k kɔc. So Kenya na bï ya jam ku luel ka yak ye, yak wɛn diäär. Yen ke yen mïthkuɔn yen ya. Yak gam, week we dhïckë. Ke wël ba ye wɛ̈ɛ̈r ba gam, bak cɔc yiic, acan cï we wɛ̈n märkuɔn, yen abï we riääk. Duɔ̈kkë gam, duɔ̈kkë gam. Don't accept that. Gam ka cïn adï kë mɔ̈ɔ̈rduön. Thatin, ŋɛc wuɔ̈rduön, en ke wuɔ̈rduön, ku en ke mɔ̈ɔ̈rduön. Baba Samuel dït, acɔl ba jäl jam tɛ̈n. Ku yïn ca leec. Ku jɔl a raan tɔ̈ tɛ̈n, bï piŋ ëbɛ̈n. Athön de Paulo Mutuc lek Timotheo, Timotheo de 1, chapter 4, ɣɔn 10, cök 10, agut 16. Timotheo de 1, chapter 4, ɣɔn 10, cök 10, agut 16, ajam. Ee kënë yen ka ye wɔ week, yen ka ye wɔ luui, ku yuku them në kë cïn ŋäthda tääu Nhialic ye pïïr, man ye duluäŋ de kɔc kedhie. Aluel yen kënë, ee cök 10, agut cï 16, ee chapter 4, verse 10 up to 16. Ye kënë, yen ka ye wɔɔk, yen ka ye wɔ luui, ku yoku them në kë cï ŋäthda tääu në Nhialic ye pïïr cin, në Nhialic ye pïïr, man ye duluäŋ de kɔc kedhie, ye dït ënɔŋ kɔc ye gam. Ye jam aril në ke kakë, ku yïn ke wëët, në kë yen cïn raan ye raan thiidu tɔɔnic, ku yen ke ya kɛ̈ɛ̈rden de ke kɔc ye gam në wɛ̈t ye pïïr. Okay. Aluel, ye kënë, yen ka ye wɔɔk luui, ku yuku them në kë cïn ŋäthda tääu ë Nhialic ye pïïr, man ye ya duluäŋ de kɔc kedhie, ye dït ënɔŋ kɔc ye gam. Ye jam aril në ke kakë, ku yïn ke wëët, në cïn raan ye raan thiidu tɔɔn, ku ye ya kɛ̈ɛ̈rden ke kɔc ye gam, në wɛ̈t, ku në pïïr, ku në nhiɛɛr, ku në gäm, ku në lacar, ye rɔt gäm ciɛɛr, ku yök, ku piööc, agut të bɛ̈ɛ̈i ɛn. Duɔ̈në miɔ̈c ye tɔ̈, miɔ̈c ë tɔ̈ në yic, ɣɔn yïn ye yïn në nyuɔɔth, ku kɛ̈n de cin de röördït ye luui ariɛr në kek käkkä, dhuɔl rɔt keek, bï lɔ tueŋ, bï lɔ tueŋdu ya tïc ënɔŋ kɔc kedhie. Ye rɔt ŋim apiɛth, ku piööcdu ye dhiac në kek käkkä yiic. Na ye kënë looi, ke yïn ye rɔt luɔ̈k, ku keek ke kɔc ye yïn piŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, wek kɔc cï guëër wedhie, we ca muɔ̈ɔ̈th röör ku diäär ku mïthkuɔn. Alɛc Nhialic, we lɛc ke wek kamaan cï bɛ̈n. Ku cakë muɔ̈ɔ̈th, bä bï piŋ, ku bä bï tïŋ, yeŋö looi ku yeŋö lueel. Wek kɔc ke Pathuyith cï bɛ̈n, aya lɛc. Cän piny acï naŋ ka juëc looi, cï man ë cïn kë kueen, ke diäk ke ka looi, ke ka kɔc nyaai, ka bä nyiëëu ya yïn Deŋ. Naŋ buŋ jam, na ca kɔc cɔɔl, ku cï lɔ bɛ̈n, ke yïn dhiau piɔ̈u, ku na cï bɛ̈n, ke yïn lɔ piɔ̈u yum. Kënë yen ca piŋ në cïn e lueel, ee ka cï kɔc tɛɛr piny ëkë. Ë ka cï yic cak ŋuan ëmën, ke ka looi Pathuyith kek ëkööl në këdu. Ee yen kënë bä nyic. Kë luɛɛl kë we mïthii, ka ye lueel, në ye cïn raan ye raan thiidu tɔɔnic, të yïn jam, ka të yïn luui, ku ka le raan ëbɛ̈n. Bï raan na ye luui ka ye ŋö looi, ke cï raan bï luɔidu ya tɔɔnic ku tɔɔn yic. An, adë ke yïn ye raan cie luui apiɛth, ku cï jam apiɛth, ku cï tak apiɛth, bï tɔɔn. Cän atan arac arëët, ku na yïn ye gam në kɔc, abï raan dɛ̈ aa lueel, lën këdë lueel ake ŋadï ke loi en. Ka lëu bï raan nyic yïn lueel, alueel ke lëth. Man ca ɛn liu nɔŋ ŋadï, akën looi kënë ka, ka kën lueel kënë. Yen pïïrdu nyic. Ka jiɛɛi raan, lueel ka kën, aye ŋadï ka kën lueel kënë, aye ŋadï ka kën looi. Tɛ̈n anyic pïïrdu ke la cith, ku le cath. Ka cïn kë yï tɔɔn ë cï nɔŋ yïn, jamdu yic, ku täŋdu yic, ku luɔidu yic, ku cieŋdu yic, ke yïn ë riëëu. Lɛn cɔl yuk ka jiɛɛm buk thïn. Yen wek man cïn we guëër, yen we cɔɔi röth thii ye köölë, ke bɛ̈n cï we bɛ̈n tënë, ku lak dhuk ciëën të jiël we thïn, abën we la thiic, cï we la rääk, ke bï cïn raan la raan thiiduön bï la tɔɔnic. Ya, yï ŋadï ke ke le rääk, cie kɔc. Bï cïn raan la raan thiiduön tɔɔnic. Wala tɔ̈ ke wek cï röt nyic wek kɔc dït, cï ke kɔc dït kä. Raan baai. Ka wut, aye raan tök läät, ku aye raan tök cä thiekic. Acï raan këde looi kërac, ka thiëc aye raan ë juöör käŋ, ka lueel ke raan ë jur, ai, jur rac. Na cï raan këde looi këpiɛth, ee raan ë juöör ŋö? Ee raan ë jur, ka lueel ka kɔc piɛth arëët, aa kɔc piɛth ka. Cän ee kë ca looi ka ben wut cɔi kɔc wun piɛth, ku kë ca looi ka ben wut cɔi wun rac. Yan kë cï raan tök looi yen wun lat. Yen ë bäny yiic, wek cï guɛ̈ɛ̈r ëkööl, baai. Cak aa baai paan ë yï moc ke tik, ku cï röt piŋ apiɛth, ke cieŋ acï la yum. Cieŋ acï la yum. Ku meth, mɛnh moc tɔ̈ ke raan thiin, cï ca dïïr cï manduön aye man maŋ thok. Cïn kërac looi, ka maŋ thok të rɛ̈ɛ̈r, ku tɛ̈ɛ̈u ecin ë ɣam. Yɛn anyic ë man ka maŋ thok. Aye wun maŋ thok, tɛ̈ɛ̈u ecin ë ɣam, anyic ye wun ka jiëmë, ye wulën, ka ye wän muɔ̈th dït. Raan aye maŋ thok të cïn woi, täŋ rac, ku luɔi rac, ku cieŋ rac, ku jam rac. Yen mïth, wek cï guëër. Baai aye cieŋ, cieŋ lɔ diu can. Atɔ̈ raan ë ba lɔŋë, ke ke bɛ̈i wiël paanë, ku cï kɔc piŋ röt theei, ku tɛɛr kɔ̈k ke paan tïï ka lueel ye tik, ka ye moc ka lueel, man jɔl yïn jam, ya kɔ̈k ke paan nɔŋ kööl cïn ke piŋ thok. Ku yïn wɔ ca piŋ keek, ke ba ye rɔt piööc, ke lɔ kɔ̈u, ke ba lɔŋ lɔ diu, aye piny lɔ diu thei, acïn ë tɛɛr thïn. Ë paan ye röt yɔ̈ɔ̈k, aca paan ŋadï ca ke kaŋ piŋ, bïn wɔ ca piŋ. Yen mïth, wek cieŋ rok, ku rok aye cieŋ ë piɔ̈n piɛth, ku piɔ̈n riɛl, ku piɔ̈n kɔc, ku gër raan rɔt. Ku luaar ye mïth lɔ Amerika, ke ke ya lueel akaŋ ke diäk. Ya lueel awek ka lɔ Amerika, wek kënë lɛ̈k kök. Ka na la meth tɛɛm Amerika, ke ke cï pɛl bï lɔ kök, bï kök. Ë lɔ bï thukul lɔ gɔ̈ɔ̈r. Wek na la gär, wek lɔ̈m käŋ ke diäk. Paan tiɛp aa yöö cï wurken juiir akek cï lak lak, ke yïn lööm yï nyin, cï looi adï kënë ba tïŋ yï nyin. Lööm yï yic, ba thiëc wun looi adï ku ba lööm, cän ba bï looi paanduɔn miäk ke ca ŋin, ba bï looi paanduɔn miäk ke ca piŋ. Ku jɔl gɔ̈ɔ̈r yï cin, ba jäl abɛ̈n, luɛl ake gäär ka ler wek, ku wek kën yɔ̈ɔ̈k, ba kök, acie kök pɛl wek, yek ba la lööm we nyin, ku we yïth, ku we cin, ba la bɛ̈i, ben paan ë South Sudan, ben yen bï yic. Yak lööm we nyin, yak lööm we yïth, yak luui we cin, ba da lɔ. Ke lɛ̈k wek kal, ee töŋ cɔl, bï cï raan la raan thiiduɔ̈n tɔ̈ɔ̈n, yen ba laar. Ku yen ka lɛ̈k kɔc kedhie, agut diäär, agut röör, bï cï raan cieŋdu tɔ̈ɔ̈n, ku bï cï raan jamdu tɔ̈ɔ̈n, ku bï cï raan luɔidu tɔ̈ɔ̈n, ku bï lɔ ke wɔ kënë riɛldu, riɛl ë Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca leec. Bɛ̈nydït, ka pïïr atɔ̈ në riɛldu yic, kääc piɔ̈ndu ke dëër gäm wɔɔk, bär guiëërda yic bï lɔ diu, bä dhɔ̈l ku athiɛɛi yic, kööl ku adɛɛi yïn keek, ka ye kɔc ŋɔɔk dhɔ̈l yiic atɔ̈. Yen wɔ kɛ̈n run yic cin, bä dhɔ̈l bä ke köl yic, ku bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ në raan piɔ̈u ëbɛ̈n, bï ŋɛk tëëk ke cï raan jöl ŋɛk. Wɔ kɛ̈n röt cï cuɔl ë wëër, bä daai wɔɔk, bä kɔc ku kony, thiëëu cin ke mïth thiic cök ë guɛɛr, ku guëër ë guëër wɔ keek, ku ka cök ë lɛ̈kë, bï ke döt ku mukkë, ku piɛŋkë bï ke la looi, man bï ke dhöl thukulic, ke wï thukul la kuany cök bï nyiic ke yen cïn ke laar thïn, akënë ke lɛ̈k kök, bï kök Kenya, ake lɛɛr ke bï la gär, bï la bɛ̈i Thudan, ben bï ke bï looi paanden, cɔl mukkë ku dötkë, cï röt bï cɔl abä kök, bï röt nyuc ke kë lek looi, yen ë ler ke Kenya. Yïn thiëu cin, na cuk kan, bï cin cï gup pial, ku bï luɔiden bï yen keek, wurken ku märken, ku wänmëthken, ku wälɛnken, bï ke lɔ looi, cï le cïn ke lɛ̈k keek. Acuk kän yïn, cie dhɔl kuayic, pïu bï ke dek, pïu ke cin, ku raan juiir keek, ku thiëëc, ku kɛn röt ŋic cin, bï ke lööm, ke cïn kë la tuɔɔm ke raan, bï raanic naŋ ke yök en ë guɔ̈pde yic, bï kɔc gup pial ë dëŋ ë piööc, gut ba la tɛ̈c aba puɔ̈ɔ̈c, ke yïn pial guöm nhiaardu në riɛldu, ku lajikdu, ku piathdu, ke kɔc yïn piɔ̈u, rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Thiëcku yïn Bɛ̈nydït, ba piɔ̈u kääc ë kɔc ë South Sudan. Ciɛɛŋda kääc nhial cï kë ciɛɛm dhiëër ku ruŋ ku luaŋ ku thoor. Cïn të la yum. Ee yïn ka bï kɔc ku kony, yïn ka bï ke biɔ̈ɔ̈k, cïn kööl tök ke cï riɛm piny de South Sudan. Yïn kääc piɔ̈u Nhialic, atɔ̈ cïn ke gup ke dhiɔm rimken ka mär weeken, ka ɣɔɔc cɔmden wei ke kuckë. Yïn pɛl wɔɔk, acuk yï kuɔ̈c mai, yen cï paanda ya rok, yïn kääc piɔ̈u wɔɔk. Yen paan adɔ̈ɔ̈r dɔ̈ɔ̈r cï piny nɔm looi yïn kɔc, acuk kan yï cin, yïn ke bäny lɔ̈i, ku yïn ke ke kuany, ku yïn ke ke dhiël, ku yïn ke ke biɔ̈ɔ̈k, thiëëc paanda, bï naŋ adöt në nyic, ku luɔi bï looi ëbɛ̈n, ba tɔ̈ wën wɔɔk. Rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Löŋ riɛɛr ku thiëëc Nhialic cɔɔr rin. Athiɛɛi Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër ë Nhialic, man ë Jɔŋdït lajik, abï ya tɔ̈ kenë wädhie athɛɛr. Amin. Anɔŋ kë cï döŋ wei nɔŋ ɛn ë nhial wek kɔc, kë tɔ̈ ayeth, aya Malaya. Can lɔ Indian wäär. Cïn yuɔm ë yeth la bɛ̈ɛ̈i bei ayeth. Ku löm yuɔm ë ɣööc ku tɛ̈ɛ̈u ayeth. Kënë ka ya cieŋ ayek lueel, ka ba cieŋ apɛi ke diäk, can ago yuɔm cu tääu, ba cie yeth lɛ̈n, ku pɛl jam arëët. Ku dun ë guŋ, kënë ka ya cieŋ kënë ë ka yeth ka tök. Yen kë ya cieŋ kënë ka cie dɛc ëbɛ̈n ke lɛc. Man mïth ë bɛ jäl wäär thii, ë lɔ tëtï, nɔŋ kë tɔ̈ ë röl raar ë riɛm muɔilë. Cï laar yic ë ŋadï? Egypt. Ë laar Egypt. Cï laar Egypt. Ke kɔc Egypt acï keek, ye ŋɛ lueel ka bï yen ŋɛ, ye ŋɛ lueel ka bï yen ŋɛ. Ŋa cïn ye la dhööc ciëën ku ke laar Indian. Abï jël ka ke la riɛɛr kenë Nhialicde. Yen kë an, kënë ciɛɛŋ ka ya Malaya ayeth, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lajik. Amen.